Ша вега марша вара, Ӏаяд, марша войла. Марша хуьлда Дала. Тахана вайна 6-гӀа июль 2024-гӀа шу ду, 29 сахьт 2 минот европейский, центральноевропейский хенца аьлла, вайн Джохар-гӀалара хенца, вайн 20 сахьт 2 минот аьлла, вай 56-гӀа платформа открытого диалога ю информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, вай ведущий, соведущий, сопредседатель Президиума правительства Ӏаяд Идигов ву, Ӏаяд, марша войла. Марша хуьлда Дала. Хьоьга дош ду, Ӏаяд. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкой. ЦӀахь барш, арахь барш массарна. Вай массо а цхьаъ Ӏаш ду, вай миччахь хилча, дерриг дуьнен тӀехь дӀасадекъадала далехь. Вайн тӀеэцна закон дара парламенто, хьалхарчу парламенто. Мичча дуьнен тӀуьргахь, мичча валехь, хьо нохчо ву аьлла. Мичча дуьнен тӀуьргахь валехь, хьо гражданин Чеченской Республики Ичкерия ву аьлла. Иштта хӀума ду вайна хаа дезаш, и закон ду шуна. ТӀаккха тӀетаьӀна вай декъа гӀерташ, вай цхьацца агӀор дӀасатесна разные цхьацца позицеш йина лелаш вай мостагӀий бу. Цундела цунах лаьцна дуьйцур ду вай тахана тӀаккха. ХӀинца арахь долу хьол, вайн цунах богӀуш болу пайда, вай дӀасадахар, дуьнен тӀе лелар. Цунах вайн хӀун пайда эца йиш ю вай, хӀун дан йиш ю вай аьлла, цунах ойла еш, иштта хьал ду-кх вайн тӀеэцна. Вай цӀахь долуш хенахь вай декъа гӀерташ дара вай по тайпаному признаку, тайпанашнай, тукхамашай, тӀаккха чоьхьарай, арахьарай, муха дара иза, теркйистера, ламарай, хӀун яра дерг божей, вай ца дуьйцуш хӀума дацара. ТӀаккха муха хӀун а дийцича вай ца Ӏаш ду, миччара далехь, цхьана бух тӀера хьадевлла ду, генетически иза подтверждённо ду, дуьнен долу генетик вайн иза гучуяьлла тӀаьхьарчу хенахь вай ца Ӏаш дойла, даже вай хилла ца Ӏаш, хӀинца вай кхечу къомах хеташ болу бу аьлла лелаш болу нах вайх вай ца Ӏаш хилла. Цундела вайн и деш дар, лелош дар хӀун ду хууш, иштта милаш бу и гӀуллакх вайн юкъа меттиг юхавеш болу, цунаха дуьнен тӀе долу хьоле хьовсуш вай даха Ӏен дезаш ду вай. Дала мукъалахь цунах дар ду, муха ду вай цу тӀаьхьакхуьур ду. ТӀаьхьакхиъначул тӀаьхьа вай барт хир бу массо а хӀуманна тӀехь а, вайн оьцучу хӀуманна тӀехь, вайн долчу хӀуманна тӀехь, вай дуьнен тӀе даха а, деба а, Ӏа а дезаш ма дуй вай, Дала схьакхоьллина къом ду вай, тӀаккха вайн дайша хӀокху дуьнен тӀехь массайтта бӀе эзар шарахь, бӀе эзар шо аьлча ма дукха дац, эзар шарахь хӀокху дуьнен даха а даьхна, и девлла а хууш шуна тӀаьхьарчу хенахь, хан-хан мел йола а гучудолуш ду иза. ДӀахьара гӀуллакх иштта далехьа, иза тахана долу хьолах лаьцна дуьйцур ду вай тахана, вай магар вайн, вай пачхьалкх мостагӀа чу а вена, дӀалаьцна ю. Цигахь и дӀа а лаьцна, шайн законаш иттун цара. Вайх болу нах цига коьрта хӀоттийнехь а, цига иштта бахьалуш болехь, коьрта бахьалуш, цаьрга Ӏедал дӀаделла аьлла лелаш болехь, иша цара шайн низам тӀера, шайна хетачу хӀуманна тӀера, шайн бух тӀера дӀабоьлча, иша хӀаллакбо цара, вайна гуш ду иза. Иштта и хӀума долу дела, дан хӀума доцуш иштта хьал ду вайн цӀа ларчунна. Вайн пхи иза, вайна тӀе а лаьтта тӀаьхьарчу хенахь, гӀазкхийн импери тӀе а лаьтта, цара пхи иза. Дуьзза вай иша арабехар, вайна массо хенахь иштта девлла, кӀел-кӀел юкъа веча дӀа а лууш, нахе кхайта лууш хӀума ду. Иза 91-м, 92-м году, 94-м году, тӀаккха цул тӀаьхьа 94-м декабре, цкъа хьалха ноябре, потом декабре чу баьхча, уже полностью дерриг шайн герз чу а дахьаш, ах миллион сов, почти 460 тысяч войск эскар чу а дахьаш вай миллионный чу баьхча, тӀаккха эша а бина арабехар вай. ТӀаккха муха вай иша арабаьхча, хӀун а лелича, ХӀара мостагӀчо шайн дерриг дуьнен тӀе дӀабаьзна болу ден, церан посольстваш йолу ден, кхечу пачхьалкхашна юкъа меттиг лелош уьш йолу бен, вай ӀатаӀо гӀерташ, вай сийсазда гӀерташ, вай пайда боцуш да гӀерташ, вай пачхьалкх хила йиш яц, церан мотт бац, и цхьаъ къом дац, иза тайпанаш дац, иша, то есть къом дац иза, иша разного рода тайпанаш, там, племена, кхидӀа трайбализм ю, иша Ӏаш болу, там, 200-300 лет хьалха Ӏийна нах бу, и санна Ӏаш бу, уьш церан понятие политический яц олуш, и ду вайна дуьйцуш. Вайна хозуш дац, вайна хозуш дац, но амма вай цхьацца йолу кинашкаш де, цхьацца йолу церан передачаш де, цара къамел деш хенахь, арахь болчара, оцу вайн мостагӀчуьнца бартахь болчара. Вукхара деш долу къамел цхьа контактехь цаьрца волчу хенахь, со дуккхаза хилла цаьрца контактехь, ерриг церан международный организацеш ю, ПАСЕ, Европарламент, ООН, со ца воьдуш меттиг йисина яц оха дуьнен тӀе, суна схьахетарехь. Дукха меттигашкахь хилла, цаьрца цхьаьна ветвелар хилла, цаьрца къамелаш дина, цара хьадеш долу къамел цара латтош дара, оцу вайн импери чу а еана, вай лелош долу хӀума ду, и нийса долуш санна цу бух тӀе дало гӀерташ дара. И хӀунда дало цара, и хӀунда гӀерташ бара аьлла ойла йича, иштта кхетам бохура, делахь, вай ваьш лелош долу хӀума мелла цхьана агӀор дан дӀа нийса ца лой, вай дуьнен тӀе лаьтташ йолчу низамца иштта вай лар тӀаьхьа ду аьлла, вайгара даьлларг массо а хӀума харц ду аьлла, кхара дуьйцуш делахь, вай бух болуш дина хӀума чекхдаккха, цу тӀехь вай къахьега деза аьлла. Вай ваьш цу тӀехь къахьегаш ца хилча, вайца бала болуш дуьнен тӀе цхьа а адам дац, цхьа а къом дац, я цхьа а политика бац. ТӀаккха цунах дара вайн гуш ду, хӀокхара кху арахь мел ваьлла лелаш волу вайх волу стаг вуй, массо а хьа а лоций, тхо схьадаьхкича хенахь ала гӀерта со, 2001, второй годехь. Кхуза Ӏедалехь болу нах бу Европе, цара политические, церан цхьа движенеш, цара любой мелла а елахь, зуда елахь, боьрша стаг валахь, арахь шайн аьтту, шайн пайдахь хир вар ву, вайн юккъера хьа а ваккхар, чеченцаш бу, хӀара нохчаш бу олий, вайн политика йийца гӀерташ шай, вайн хьал дийца гӀерташ шай, иза шайн луъучу агӀор и выдавать дан, эфире массо а выдавать дан гӀерташ лелар, а хьалха бохуш лелош бар вай, вайх болу нах бар. Оцу хӀуманаха вай долчу хьолах кхета а ца кхеташ болу. Иштта бойда хьабаьхкина бежанаш бу, иштта использовать дора вайна ала гӀерта. И политика ю хӀинца оха арахь, хӀинца а лелош яра, хӀинца вайна гуш ду кху арабевлла лелаш болу, вай цхьацца болу нах бу, массо а кхузахь Ӏедалера бу шаьш, шаьш Ӏедал хуьлуш ду, хуьлу гӀерташ ду, шаьш вуьйш Ӏедале бу аьлла. Иштта массара а тӀе оьцу, хӀунда оьцу аьлча, вайца бала бац церан, цундела массара а мукъалахь децца сан куьг тӀе а хьекхаш, ахьа, туда-сюда олуш. Иштта хӀума ду вайца латтош дара. Вай позици тӀера, вай халкъо бина сацам тӀера, дуьнен тӀе лелаш ламан тӀера вай дӀа а девлла, вай хӀума лелош хилча, тӀаккха даже оцу тӀехь вай лаьттача, тӀаккха а кхин баш вай хӀун до хьовсуш, иштта зуьйш санна хӀума ду иза. Пачхьалкх кхуллучу хенахь вай дуьнен тӀе долу низам цара кхоьллина ю, цу тӀера вай дӀадовла йиш яц, долуш долу хӀума хӀара а ду, хӀара а ду, дӀа а долуш вай болх бича, цунах бен вайна нийса некъ тӀе дойр дац вай алар ду ас дуьйцуш дара. Иза ас дуьйцуш хилча, вай массара а дийца дезаш ду, со бахьана долуш ца дуьйцуш, иштта и долу дела, и бух вайн болу дела, и дӀатесна, иза оьшуш дац, иза вайна оьшуш бац, иза дош дац, цунах дара вай лелача гӀуллакх дац, вай кхидӀа дан деза, вай хӀун яхьа дерг там Горский республика восстановить еза, Конфедерация народов Кавказа восстановить еза, ца дуьйцуш хӀума дац. ТӀаккха иза хӀинца тӀаьхьа дуьйцур ду вай хӀинца тахана дуьнен тӀе лаьттачу хьолаха. Цхьа жимма къамел дер дара, ас ор дара. Тахана шуна ма хаьара, оцу Америкехьа чӀогӀа буьйдуш къовсам бу, мила хир ву цигахь президент аьлла. ХӀинца волуш волу Байден хир ву, я хӀинца тӀе ваха гӀерташ волу хьалха волу президент Трамп хир ву аьлла. Цунах къаьстина хӀума дац, церан примерно 50 на 50 санна ю церан отношение. Пока что церан хьагучу агӀор сурт иштта ду. Амма мелла хӀун а дина, цхьана агӀор церан гӀуллакх дерзо гӀерташ, иза вай дуьйцуш дар муха ду аьлча, и милах цигахьа президент хилча, гӀазкхашна империн аьтту мича агӀор хир бу аьлла гӀерташ ду вай. Нагахь санна аьтту гӀазкхашна оцу империн хуьлуш балахь, цунна дуьхьал хила дезаш ду аьлла, иштта ойла ю вайн. ТӀаккха и цунах дар вай къасто, цу тӀехь ойла еш, сагатдеш ду вай, вай цигахь цхьа а влияние яцахь, амма вайна хеташ дара, кхечаьрга аьлла, оша аьлла, бойчаьрга аьлла, цхьа голос тасна, цунна аьтту болуш хӀума дан деза аьлла, и ойла йолуш ю вай. Цхьа гучу агӀора, оцу Трампе, цунна активностьца алсам яьлла, цунна хӀинца покушение оха деношкахь цхьа, вайн массарна дуьнен хууш ду иза, цига цхьа выступление йолчу хенахь Америкехь цара и вен гӀерташ цара чутоьхна делла, винтовкаш цхьа, кхин дийна висина иза, хӀинца цунна авторитет хьалаеллачух тера ду. Хьалаяьлла, цунах хӀун хир ду цунах аьлла, цунах дерриг дуьнен дуьйцуш хьал ду. Цигахь вайн Байден висча бакъахь дара, вайн нохчаш, я Трамп веаш бакъахь дара аьлла. Цунах ойла еш ду вай, Украина лаьтташ долу хьал дуй, цаьрга толам баккхийта гӀерташ, и ойла ма ю ерриг а. Хьагучу агӀора, хӀара тӀом кхин бахбала там бу, цхьана шаран, шина шаран, мелла а бахлой а тӀе. Цундела гур ду-кх вайна хуьлуш дара кхунах. ХӀун ду, муха ду, ойла цхьаъ ю, окхарах дуьнен тӀе лелаш долу хӀума дуй, вайца долу хӀума дуй, вай халкъаца долу хӀума дуй, цунах дара. Цунах букъ берзина ца Ӏаш, вайх цхьа сонтал ца латтош, совдар ца дуьтуш, вай кхоьллина пачхьалкх хилахь, дуьнен тӀе лелар низамца, оцу пачхьалкх тӀехь вай динарг нийса дара, бакъо йолуш дара аьлла, цунах вайн аьтту баккхар. Иза Гуржий пачхьалкхой, Украиной, хьалхалла цхьа Ӏедал дара кхетта, молла волуш, Афганистан, царай, Кипруй, цхьацца цара иштта признавать ду аьлла тӀеэцна дара иза. ТӀаккха иза цхьа мела дӀатеттина, цунах цхьа конкретники до конца и довести дина доцуш, вай пачхьалкх дӀалаьцна йолу дела иштта лаьтташ хьал ду. Вай хьал муха ду аьлча, оцу тӀера дӀа кхин а оха дуьнен тӀехь йолу пачхьалкхаш, Европера, кхечу континент елахь, вай признание йийр йолуш ду, и хилча вайн аьтту болуш, кхин тӀаьхьа вай и пачхьалкх паргӀат яккха, и бух беза вайна. И ду вай латто тешна. А вай болу цхьацца болу нах кху арахь барш, шаьш кхеташ балахь, кхеташ бацахь, хӀун а дийцина, йоккха арахь дар, вайн пачхьалкх яц, вайн Ӏедал дац, вайн Ӏедале хилла болу нах буй, арахь болу нах, халкъо хержина болу нах. Иша хӀинца цхьа агӀор церан дарж дӀа а даьлла, иша даржехь бац, церан бакъо яц, тхо хир ду аьлла хьалха дуьттуш нах бу кхузахь. И тӀаккха кхуза шуна хууш бу, уьш муьлш бу, уьш царах лаьцна а дуьйцур ду вай. Цара дуьйцуш дар нийса дац цаьрга, юхадовлаш дуьйцуш дар цунаха, вайн зуламе пайда хир бац аьлла, и хӀума вай цаьрга дӀакхето дезаш, тӀаккха вай кегий нах буй, кегий болу нах, молодёжь олу гӀазкхийн маттахь царах. Цаьрга иштта дӀакхетийта гӀерташ, беш болх бу хӀара, хаийта гӀерташ. Цхьа агӀор вахара дуьйцуш дара, бух боцуш байна вайна ган деза. ТӀаккха шаьш дуьйцуш дара хӀума ду, милла а дуьйцуш дара. Милла а цхьацца ваша вуьйцуш болу, кху арахь болу вайн нах буй, цара дуьйцуш дара дуй. Иза цхьа а бух ца болуш до цара къамел. Шайна хетар дуьйцу цара. Хьан, хьало, и дара, важа дара олий, къамел до цара. Ну, дара, дика дара, цхьа бух болий, хӀара ду, важа ду аьлла, документ гайтина, я важа гайтина, я кхидӀа гайтина, хьагайта аьлча, хьагайта хӀума дац, шайна хетар дуьйцу цара. Шайна хетар цара дича, цунах вай хӀун до, вайна хӀун оьшу? ХӀокхарна хеташ дарий, суна, хьуна, кхарна хеташ дар дац вайна эшаш дар. Вайна эшаш дар нийса дар ду тахана дуьнен тӀе вай дӀадахча, хьал муха волу, ара а ваьлла, машен тӀе хьайна дӀавоьдуш, правостороннее движение елахь, правостороннее движение ваха веза хьо, левостороннее елахь, Англи санна, левостороннее ваха веза. Иштта тахана долуш долу хьоле хьаьжжина вай дӀадахалур долуш некъ буй, оцу тӀехь вай совца дезаш ду ала гӀерта. Со ала гӀерта, ТӀаккха вай окху президиум болу нах, вай окху вукхунна тӀехь сагатта болу нах и ойла йолуш бу. Важа долу хӀуманаш окхара дитча гӀуллакх хир дац. ТӀаккха кхин цхьа генара хӀуманаш дуьйцу окхара, 1000 шо хьалха хилла хӀуманаш, цул хьалха хилларш шай, тӀаьхьа хилларш шай, цхьа фантазиш юьйцуш. Цунах цара юьйцучу фантазиш чекхъер йолуш яц, хӀунда яц аьлча, тахана дуьнен тӀе лаьтташ долу Ӏалам муха ду аьлча, и шолгӀа тӀом, Вторая мировая война олу, и дӀабаьллачул тӀаьхьа тӀеэцна дуьненан низам ду, современное международное право, устав ООН. Цуьнга хьаьжжина окху дуьнен тӀехь цхьа хӀума чекхдолуьйтуш дац. Дац, амма вай санна керла пачхьалкх кхолхаьччара хӀета а долуьйтуш дац, аттачу бегахь. Амма йоккхий пачхьалкхаш ю, цара цхьацца йолу нарушенеш йо, тӀаккха ваьший къийсалош хуьлу, шайн тахана санна, Украина, Америка, Китай, иштта, и шаьш хӀетте эцна и хӀума дуй, цу тӀехь, шаьш цу тӀехь ду бохуш, цу тӀехь тӀегӀерташ. Амма на самом деле царна вай санна, иштта, аьтту бац, церан аьтту чӀогӀа алсам бу. Цара кхоьллина йолу дела и международное право, и ООН кхоьллина йолу дела. ТӀаккха иштта хӀума ду цунах лаьцна тӀаккха. Украинехь лаьтташ долу хьол цунах дара, хӀун ар дара аса. Окхара хӀинца переговораш гӀазкхашца хила еза ноябрь баттахь, цхьа международный конференция хила еза цигахь, Путинца церан делегация хила мегар ду, обсуждать дан деза аьлла. Иштта йо гена даьлла, иштта къамелаш ду дуьйцуш, но боьдуш тӀом бу, чу етташ ю украинцаш Москва, кхечанхьа, церан цхьацца йолу территориш тӀехь, там, Крыме, кхечанхьа дӀа чу етташ ю, кхара схьаетташ ю. Конечно, говорю, дӀо гена гу тӀе а ваьлла, чу етташ, мухӀал цхьа топ чу етташ, бомба чу кхуьйсуш. Иштта внутренний и хӀума ду. Такой полномасштабный вӀашийра вай санна тасаделла, цаьрца тӀеетташ, цаьрца тӀом беш, да, в общем, и там, как говорится, армейский столкновенеш уьш пока йолчух тера дац, хӀинца цунах дара хӀун хир ду аьлла, на политический уровне иза дӀа а дерзина, цу тӀехь болх бан гӀерташ шай, цу тӀехь толам баккха гӀерташ лелаш, иштта хӀума ду ала гӀерта со. ТӀаккха вайна гуш ду, и гӀазкхий бу, цаьрца болу хӀума муха ду. Цаьрца переговораш йина, дика ду, переговораш йой, вай хӀинца оцу хӀуманна тӀехь соца, соца аьлла вай. Соца ма-сецахь, массо хенахь цу тӀера шайна пайда эцаш бара гӀазкхий ала гӀерта со. Вай цаьрца мел йина переговораш юй, дика ду, хӀин ду, важа ду аьлла, цхьа соглашенеш, договораш, куьйгаш яздойти. Цул тӀаьхьа юха кийча а бой, юха чу а богӀий, шайн долчу агӀор тӀом а беш, хӀаллакдеш, и вай меттиг дӀалаца гӀертара уьш. Вайна хилар вайна хууш ду, вай пачхьалкх керла пачхьалкх яра, окху современных условиях кхоьллина дуьнен тӀе низамца. ТӀаккха тӀе волу тӀе оцара дерриг дуьненан хьалха вай террористаш ду, бандиташ ду, исламский фундаменташ ду аьлла, на религиозной основе, в основном на религиозной основе вайна тӀегӀертош хӀума ду. ТӀаккха религиозной основе хӀара тӀегӀертош долуш хӀума, оцунна тӀехь царна подпевать деш, царна аьллачунна бакъ ду алийта гӀерташ хӀуманаш ду вайгара дуьйлуш. И хӀун ду аьлча, вай религиозный проблема яц, вай цунца цхьа а проблема яц. Вай дайша, вай а бусалба хилла ду массо хенахь. ТӀаккха хӀинца вай бусалба пачхьалкх кхуллур ю олий, кхерабо, вай лартӀехь дац олий, цу тӀе дало гӀерташ хӀуманаш ду. И къамелаш деш барш бу вайна юкъера. ТӀаккха хӀунда аьлча, вай дуккхаза аьлла ду иза, бусалба стаг ша бен хила йиш яц, пачхьалкх хила йиш яц бусалба. Бусалба хуьлу пачхьалкх, цуьнан махкахь Ӏаш барш бусалба нах балехь. И хаа деза вайна, иза диц ца деза вай. ТӀаккха иштта и хӀума долу дена, вай цу тӀе гӀерта дезаш ду, хьоме накъостий, хьоме вежарий, йижарий. Оцунах кхета дезаш ду вай. ТӀаккха цунах дара вай мел дукха дийча, кӀеза дийча, хьал иштта ду. ТӀаккха дерриг дуьнен тӀехь вайна цара тӀелатийна ярлык ю аьлча, исламский фундаменталисташ бу, хӀунех деш бу, вовшаш бу, цара динарг законный дац аьлла, и ду. ТӀаккха цара и дуьйцуш хилча, цунна дуьхьал вай болх бан безаш бу. И болх бан вай цхьа некъ бен бац. Вай бух буй, вай халкъо тӀеэцна бух буй, общенациональный съезд чеченского народа тӀеэцна СЦМ, цул тӀаьхьа тӀеэцна йолу конституци, цул тӀаьхьа бина болу вай тӀом, диъазза вай бан а бина, мостагӀа араваккхар, пхиъ-лазза чу баьхкича, цара юха и питам а тесна, вай уже вай долчу динца, вай лелийна динца, цу дин тӀе дац, шу бусурба дац аьлла, цара юкъаметтиг йоха а йина, вӀаший тасабала, иштта юкъаметтиг йоха а йина, вай махка юкъахь и положение отта а йина, цара шайн аьтту баккха юха далийна хӀума дара иза. ТӀаккха вай иза, цу динца долу хӀума вай башха гена даьлла кхеташ дацара, хӀунда дацара аьлча, оцу массайтта бӀешарахь аьлча, бӀешарахь хиллалц вай оцу бусурба пачхьалкхаца юха контакт яцара, арахь дӀадаха а, схьадаха а вайн аьтту бацара, цхьацца болу кегий нах бахана дешна цигара хьа а баьхкина, иштта хьабаьхкина, хьабийзина бовлехь, уже боккхий специалисташ хилла, хӀара дан деза, важа дан деза аьлла дӀахӀуьттуш. ТӀаккха цу тӀехула иза цигахь цара аьтту баккхийташ барш однозначно гӀазкхий бара, импери яра, хӀунда аьлча цу юкъе вайн питана тасса. И хӀуманаш одномоментно хӀара иштта ду хьан, тӀаккха оха нах кхетто, хӀара оха дийр даьлла иштта лело еш дац. Вай тахана однозначно вай пачхьалкхо, вай халкъо тӀеэцна са бу, цу тӀехьа вай дойла дӀа а гойтуш, арахь кхин а вай признание а йойтуш, вайна оцу хӀуманна тӀехь новкъа бевлла, арабевллаш вай новкъа лелаш болу нах буй. И команда, Закаевс команда, вуйш, вуйш цаьрга массаьрга а юха ала гӀерта со, дита и хӀуманаш, дита, дита вай цхьана бух тӀе оттайта, оцу бух тӀе хьадахкийта вай. Шу шайгара даьлла гӀалаташ яра, гӀалаташ ду аьлла, иза къера а хилий, цу тӀехь вай суна, кхечунна хьалха къера хилар дац, халкъана хьалха хилар, мелла а гӀалато яьллехьа, хӀара гӀалато ю аьлла, нийса новкъа довла деза вай. Халкъана оьшуш хӀума ду хӀара, вай махкана оьшуш хӀума ду хӀара. Иштта и хӀума ду ас цу тӀехь дӀасасо, окхунах долу вводную часть. Къамел, хаттарш кхидӀа далахь, къамел дер даккха вай. Аслан, дика дуй? Баркалла, баркалла, Деррис, суьйла. Массарна а юха дагадоуьйту ас, шайн хаттар далахь чохь язде, чат чохь вай YouTube я Telegram канал чохь вай йоьдуш эфир ю шуна, цу чохь шена луъург вистхила лууш верг цу чохь вистхила. Аят, пока цхьацца хаттарш дац, кхара цхьацца дийцарш ду-кх хӀинца, цхьацца верг ца кхета цу деталеш, цхьа кегимерса хӀумаш дац. Цхьацца волчо государство мукъа яккха еза боху, деоккупировать ян еза. Вукхо вай независимость дӀакхайкхо еза боху. Оцунна юкъахь долу и хӀума, цунна йолу и башло яц, иза кхетаме ю, бу боху ду, муха ду иза. Деоккупаци хилари, кел государство, независимое государство кхоллари. И цунах вайна хӀун зе хуьлу? Новыйнаг кхоьллича хӀун разница бу царна? Иза хӀун ду аьлча, деоккупация алар, иза вайн я халкъо кхоьллина дуьнен тӀехь низамца, хӀетта Совет Союз юхучу хенахь кхоьллина пачхьалкх ю. И паргӀат а яьккхина, халкъо тӀеэцна долу низам ду, цу тӀехь вай даха а, Ӏе, вайн болх беш оцу махкахь вай юха паргӀат меттиг паргӀат яккха еза алар ду. Иза паргӀат яккха вайна арахь долу дуьнен тӀехь болу кхечу пачхьалкхашца вайна цара аьтту бан беза аьлла, цаьрга аьтту байта иза вайцахьа, цара вайна поддержка яйта, вай царна и долуш долу хьал дӀадийца деза. А вай хӀун яхьдиг кхолла еза, кхидӀа деза алар, и хӀун ду аьлча, юха вай 90-м году хӀетта вай хилла положение, цига статус-кво олуш, юха а даьхкина на 30 лет. Юха и пачхьалкх кхолла еза вай аьлла. А и пачхьалкх кхуллучу хенахь, ас дуккхаза аьлла а ду ас, кхечара а дийцина иза, и кхуллучу хенахь хьо цхьана территори, цхьана пачхьалкх юкъе хир ма езий, хӀинца хьо кхулла гӀерташ волехь. Мичахь ву? Кхуза Францехь, Америкехь, кхечахь кхуллур ма яций пачхьалкх. И территори мичахь ю аьлла тахана. Кхолла гӀерташ ву алар, хӀунда аьлча бусурба яр, кхин яр, вожа яр кхолла ара гӀерташ дара. Это значит, и территори, иза цунах пачхьалкх ян гӀерташ ду аьлла гӀерташ бу уьш. А цунах пачхьалкх яхаш хуьлучу, мила а иза хетахь, Дуьнен низамца тахана долчара аьлла ду, что и кхолла бакъо хьан елехь, амма иза кхолла хьуна, значит, цу тӀехьа хьуна разрешение, хьуна подтверждение, ша кхуллийта аьлла, цига долуш долу Ӏедал дуй, цо яла еза аьлла. ТӀаккха иза дерриг мича тӀе догӀу аьлча, и вай составе России ду ала гӀерташ къамел ду, кхолла еза аьлларг, это однозначно вай составе России ду алар ду. Кхетий шу? ТӀаккха вай иза тӀаккха цу дальше кхин а вай эвлина чу хуьлу аьлча, и оцу масех 30 шарахь вай кхоьллина йолу пачхьалкх, вай бина тӀом, вай халкъо хьадеана массо а хӀума дуй, цу хӀуманна вай халкъ бехке а долуш, и дерриг массо а хӀуманна гӀазкхаша байина болу вай нах, вай мел дина долу зе, и массо а хӀума, цу хӀуманна вай халкъ бехке ду, цу хьалха бевлли пачхьалкх кхолла еш яц, шу бакъо яц алар ду. И юха цунах баш бу. И ду-кх цунах дар, Аслан. И вай байина болу нах а буьту вай тӀаккха, массо а буьту, массо а хӀуманна вай бехке долуш. ТӀаккха и къамелаш деш дезаш бу и нах аьлла цо. Уьш я кхеташ бац ала, уьш яц сан. Дуккхаза дӀаала а дан, уьш дӀааьлча, юха а цунах ца кхеташа, я кхеташа, цу хьалха бевллераш цунах кхеташ бу, цара определённо хьаяхьуш линию, шаьш кхеташ бецахьа, хӀара иштта дац, и кхеташ агӀор ду аьлла, кхета хан дӀаяьлла дукха хан ю, дӀаяьлла дукха хан ю цара дӀадуьйцучу кхета дезаш, дагадовла деза. ХӀокхара дӀадуьйцуш хӀара ду хӀара ду аьлча, цара шайниг дийца а дуьйцуш, вай бусурба ду, кхидӀа ду, хӀунда аьлла ду, хӀара ду, аьлла къамелаш ду. ХӀокхарна мичара хаьа иза ду, еш ду. Еш цхьа а кхара хӀинца а цара ас вуьйцуш вара, цхьа а балха тӀехьа, я кхечу нах цу тӀехьа, цхьа опыт йолуш, лелла а баларехь цхьаъ дара, бацахь а кхечу нах бан бу бакъдар аьлча. Амма хӀокхара дуьйцуш дара цу тӀе догӀу ала гӀерташ. Иштта ду. Баркалла, и юха-юха нахе дийца деза, кхето беза ваш, хӀунда аьлча дукхахберш ца кхета. Нийса ду. Иза ма дуй ваш, ма дуьйцуш дара. Оцу ма тӀехь нах кхето гӀерташ, кегий нах кхето гӀерташ, болуш болу вай нах кхето гӀерташ. Вайн болу хьеший буй, кхечу къомах барш, иштта кхето гӀерташ. Я цигарахь болу, и цхьацца йолу иш ю-кх уьш, цхьа деятельш бу-кх цигахь, разных кхечу къомах арабевлла лелаш бу-кх, Европехь хьа а балийна лелаш цхьацца барш. Иштта цунах дар, и муха ду, хӀун ду хууш бац цара лелаш, къамелах, кхечу нах, вукху нах. Пачхьалкх признание, пачхьалкх муха ю аьлча, цкъа хьалха и пачхьалкх кхолла еза. Вай пачхьалкх, ас хьалха дийцира аса, вай полностью, вай оцу пачхьалкх йолу хӀума дуй цунна, бух буй, гимн, там, герб, кхидӀа, вождар, флаг, президент, парламент, кхидӀа, всё, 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 массо а хӀума дан а дина, чекхдаьлча, конституци чекхдаьлча, ме цул тӀаьхьа ме признание ца йира вайна кхечу пачхьалкхо, даже Грузию цара а ца йира. Вай 12 марта 92 года йийцира вай конституци, только следующий день после этого только признать ца йира. Потому что аса бух боцуш хӀума долу дела. Оцунна хаа деза. То есть статус хьалаайъа хила еза, хьуна даже хьо пачхьалкх ю шу аьлла, хьо паргӀат ваьлла, и Совет Союз дӀа а яьлла паргӀат велира, 32 пачхьалкх. 32 пачхьалкх. Цараха 32, 32. 32. А царах только 13 пачхьалкх ю, 13 республика ю, шайн ерриге атрибутика ю, полностью наполниться, герб, кхидӀа, вождар, конституци, кхидӀа, вождар. Цара бен цу юкъехь Нохчийн республика яра. А вуьйш ю цара цхьа а наполниться, состав России и состав другой республики дӀа юкъе бахьана, церан составе болуш Ӏаш бу хӀинца а. ХӀинца цу юкъера, Россия юкъера арадолу дохшаш аьлла хӀара дуьйцуш ву, цунах церан гӀуллакх дац, хӀунда дац аьлча, цара шайн я республика ю аьлла, цара де дийцча, тӀаккха церан и Россия ю, хӀаллакье еза церан, хӀаллакье йохо еза церан. А иза йохо, иза церан тахана аьтту бац цхьа а агӀора, вайна хьан гуш ду и политика, и дуьнен тӀе йолу политика. Иза йохо цунах дар, просто ес Россия Ӏедал ӀатаӀа ваш. Баркалла, Ӏа, Дела реза хуьлда. Кегий шу мел веанчуьнга массаьрга салам-маршалла ю. Халифат еш там, дага. ТӀаккха церан лелош дерг муха ду тӀаккха, и Соьга уьш цхьа исламский государство гӀерташ бац, цхьа накъост ву, цо боху, уьш цхьа исламский государство гӀерташ бац, кхана ламар карча а керчана, вай Ӏедал, вай нохчий демократический правовой государство дӀахӀоьттича, вайна дуьхьал использовать бан, и нах а иштта кечбеш, заранее молодёжь и нах использовать беш. Цунах хӀун аьлла хета? Уьш вайна дуьхьал кечбеш бац цара, цара кечбеш болу нах буй оцу гӀуллакхана. Царна дуьхьал кечбеш вайн нах ма бу уьш массо а, кхета. Церан хьал халифат, халифат, я паччахь хила яц, массарна хууш ма ду иза. Паччахь хила яц. Это было объединение. Массо а гонахь болу территори Ӏаш болу нах буй. Халифат аьлла, цара шайна юкъе духовный лидер избрать йина дуй. Мухьаммад пайхамар хьалхалла церан. И они там как государство не существовали. Это было не государство. Массарна хууш ду кхара дуьйцучух. Кхин тӀаьхьа и дӀаваьллачул тӀаьхьа лелийна хӀумнаш дуй кхара дуьйцуш дерш, уже декъа а белла, массайтта декъа, бекъа а белла, дӀахӀуьттинарш. Да, цунах дара, вай хӀинца дийца, цунах къийсадала гӀуллакх дац вай. ТӀаккха, да, вай халифат кхоллаш дац, вай бусалба пачхьалкх кхоллаш дац, вай бусалба пачхьалкх йолуш ю, хӀунда аьлча цига наха, цига Ӏаш болу нах 90% бусалба болу дела. И къамелаш дан оьшуш дац. Иштта хӀума ду-кх. Цара лелош иза ду-кх. Вай бусалба нах ма ду. Вай дай бусалба ду, вай бусалба ду. Вай керста амал лелош ма дац. Вайн юкъе цхьацца йолу исключенеш елахь, это массанхьа а юкъе хуьлу цхьацца бандиташ, нарушители закона, масса пачхьалкхаш хуьлуш какой-то процент. Иза вайн юкъе ду, иза вайга дӀадахьалур долуш дац, иза иштта долуш хьал ду дерриг дуьне тӀехь. Ясно. Баркалла. Юха цаьрга дагадоуьйту ас кху чохь хӀинца вай цхьа 200 сов саг ву Ӏаш вай. И программа чохь болчаьрга шайн хаттар делахь язде, вопрос язде, ас дӀадоьшур ду шуна. Я шайна лууш верг Telegram чохь аша куьг айдича, ас микрофон хьалатийр ю шуна. ТӀаккха. Хаттар дуй? Пока хьагуш дац хаттар. Шуьга кхуза делла со цхьа хаттарш ду, ас дӀаяздинера къамел деш хенахь. Да, дика хир ду. Хаттар ду. Вот соьга цхьа хаттар ду. Почему в Конституции Чеченской Республики Ичкерия не соответствует название Чеченской Республики Ичкерия Конституции? В общем, Конституция, я сюда, я, значит, Чеченская Республика Ичкерия ду. ТӀаккха юха 96-м году, 97-м году он первый парламент, и парламент. Это председатель парламента. Это хийцамаш беш, аш Чеченская Республика Ичкерия, ну, связанная. Цунах дара дӀакхетар суна, любой тӀеэцна указ дуй, допустим, указ дара тӀеэцна, президент Джохар Дудаев о переименовании республики Чеченская Республика Ичкерия. ТӀаккха и положение цара вай тӀеэцна йолу тӀаьхьа, вай гӀуллакх муха деш, вай тӀом бар боьдуш. А тӀом боьдучу хенахь вай нах гулбан кхидӀа дан, Чеченская Республика, цунна изменение, вай яц цунна, вай реза ду, хьадогӀуш ду. ТӀаккха, амма вай Конституцехь Чеченская Республика аьлла дара, а вай 16 января 94-го года Чеченская Республика указ хилча, оцу тӀехь вай хьабахьаш бара, царна дуьхьал беш болу болх беррига, хӀунда аьлча президент болуш, вопрос о переименовании это, значит, должно было бы решаться или на уровне парламента, или на уровне референдума, потому что изменения хул дела. ТӀаккха тӀом боьдучу хенахь в течение 94-го, 6-го года, 7-го года, боьдучу хенахь, и когда хийцамаш вот беш, Конституция, вот, конституционный закон, там, изменение там некоторых статей в Конституции, значит, мы не могли там яздаешаться Чеченская Республика Ичкерия. ХӀунда аьлча Конституция изменений яцара. Видите, что яцара. А цундела вот это так и получилось. Мы внесли изменения в Конституцию, как вот в Конституции было. А цул тӀаьхьа шолгӀа парламент, он уже потом внёс изменения при обсуждении вопроса, до вай ца до аьлла, было предложение от президента Яндарбиева, он несколько предложений внёс там, я цигахь дукха, три-четыре перечислять яц ас. И это предложение, цо йина предложение, йо парламент принял решение, второй парламент, что Чеченская Республика Ичкерия. Цул тӀаьхьа бен не было полностью оформлено это, значит, решение. Вот поэтому этот расхождение есть, и поэтому после хьалха вай, хьалха парламент решение туьйцуш, иштта эцна, только оцу бухтахь метте, если яц парламент, хийцамаш буй, хийцамаш беш хенахь. Конституция беш волу и хийцамаш. Цундела вай динара нийса дара ала гӀерташ со. ТӀаккха и нагахь санна вай хьалха и изменение Конституции вносить вай йо аьлла вай, Чеченская Республика аьлла, юкъа даьккхина. Чекхдаьллера и хьалха, да? Цул тӀаьхьа тӀаккха и вносить дешна, тӀаккха Чеченская Республика Ичкерия яздина хир дара. Цундела цу хенахь и внести дина второй, ничу хенахь, цу хенахь хьалхара парламенто, значит, принять дина дара конституционный закон, потом ещё там моменты были изменены, которые требовали тогда в парламенте, но никакое не отходящее от основы нашего государства. Иштта и хӀума ду аса ала гӀерташ. Вот причина того, почему сегодня до сих пор, и вот цхьацца болчара дуьйцу, вот там были какие-то приняты законы, кхидӀа вож уьш мичара ду аьлла. Уьш массо а во втором парламенте хила дезаш дара, приняты. Во втором парламенте со председатель парламента вацара, я возглавлял тот комитет внешних связей, а с парламента йоьдуш йолу специально дерриг и бух бу, болуш бара. Иза бух биснехь, это в перспективу мы потом восстановим, ала гӀерташ. А сейчас говорить, тӀом боьдуш яц, гулделла, и хӀумаш лело, цунна тӀаьхьа кхехьа хала долуш хӀума дара аса ала гӀерташ. Вайн долуш дацара иза. Долуш дацара, хӀунда аьлча, во-первых, для того, чтобы и провести, надо было опрос населения сделать, кхидӀа, ну, все процедуры еш дара иза. Иштта хӀума ду ала гӀерташ. Иза. И шен хаттарш динчаьрга жоп луш со ала гӀерташ. Кхидара я? Са ду хаттарш. ХӀинца цхьацца нах бу-кх вайна чохь, дин дуьйцуш, динан дуьйцуш-м дин дийцина ца Ӏаш, доцург а дин тӀе кхуллуш, цхьацца нах бу цераш а массара а яьхна, иштта бойуш бу. Иштта цхьа противостояние ю еш. Цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна, Ӏаят, и дин дийцар, и дин тӀекхийдар юха. Царна дуьхьал луьйш, гӀазкхий хьехош бац, буьйцуш бац, и мичахь ву, хӀара хьан каро веза, цо и дина бохуш, цхьа нах бу Ӏаш. Иза и цунах лаьцна, цхьа ши дош, кегийчаьрга, вай. Со кхета ма ца кхетара, мичахь ву, хьалха веза, хӀун ду? Ну, иза кхуза Европехь балахь, кхуза санна нах бу-кх, динан луьйш, пайхамаран, Делера салам хуьлда цунна, пайхамаран луьйш. Иза дуй, иза муха даьлча, вай законца, вай амалца, вай Ӏадатца, и санна болу нах вайна юкъа баьллехьа, цара шаьш деш долу къамел хьагайта деза цара, ша мила ву хьагайта деза цара. Кхетий? ТӀаккха шу мила ву шен юьхь-сибат хьа а ца гуш, къамелаш деш валахьа, цо деш дара вай халкъана дуьхьал а, бусалба динна дуьхьал а, иштта свобода вероисповедания олуш хӀума ду-кх вай, ду иштта. Цунна дуьхьал деш долу къамел ду, церан бакъо яц аса кхузахь хьала бахка а баьхкина. Цхьа хӀун яхьа дерг Мухьаммад пайхамар, цунна и дина, важа дина аьлла, цара хӀокху цхьа карикатураш кху бахка а баьхкина, цунна тӀе а лаьцна нах а байна, и положение хӀоттийра кхуза Францехь, кхечу наха иштта доьдуш ду-кх хӀума. Цара дуьйцуш дара, ша мила ву хьагайта деза со, шу дуьйцуш дара, бух бойла гайта деза шу. Амма вай халкъ юкъе чекхдер долуш хӀума ма дац аса дийча, ца дийча. Аса хьалацай, цунна тӀаьхьавалай, и лелора, иза нийса хӀума дац. Цо шен дуьйцуш дара, нах цхьа а агӀор тӀеэцаш хӀума ма дац, вай халкъо тӀеэцаш хӀума ма дац цара дуьйцуш дара. Цара даже хьан юьхь-сибат хьа а гайтина, къамел дан и буьхьаш ма бац уьш. Цара гойту иза вайн юкъаметтиг йохо гӀерташ бойла и нах. Вайн юкъа барт бохо гӀерташ бойла гойту оцу хӀумано иза. Амма вукхара гойту, цара хьа а лаьцна, и чу бохка беза, царна таӀзар дан деза аьлла лелаш болу. Но цара дуьйцуш дара нийса дац. Дийцийта вай ваьш, вайн долуш долу хӀума дуй, цара къайлахь дуьйцуш волуш, къайлахь цара дуккха ма дуьйцу, гӀазкхаша мел дукха дуьйцу вайн къайлахь хӀума. ХӀинца яржа хьалаца вай арадовр ду, вайн коьрта хӀума, коьрта бала буй, оцунахьа иза бӀаьргаш дӀа а диллаш, дежийна, кхечунна тӀаьхьа девлла, вай цуьнгахь детский сад санна, иштта лацай, иштта царна тӀаьхьа бевлла, царна наказание гӀерташ. Вай цул хьалха дан дезаш дуккха хӀуманаш ду, вай мохк паргӀат баккха беза, вай махкахь долу Ӏедал царна нийса хӀоттийна доцийла хаийта деза, оха дуьненна вай признание яйта деза, вайна юкъе барт бан беза, болчарна вай бухе тӀе дӀахӀотта деза. И хьалха дан дезаш хӀума ду ала гӀерташ со. ТӀаккха аса хьалацай, важа ца лиш, цунахьа оха дуьнен тӀехь массанхьа а вай даш, вайн Ӏедалца, вайн низамца, цунах хӀун хир ду аьлча, еш дикарш ю, окхара лелош дара, иза ду, вор ду аьлла, вайна эшам болуш хӀума хир ду, вай и дийцча ала гӀерта. Цара ша дуьйцуш дара, и хила йиш яц ала, йиш яц вай, аномалиш хила ма хуьлий массо хенахь, царна а цхьа исключенеш в любом. Кху шайн кхунах царна хьа а баьхкина, кху деш долу къамелаш, вайна иштта товш къамелаш дацахь, вайна тхан дезаш къамелаш дацахь, тӀаккха царна тӀаьхьа бевллаш лаца гӀерташ дийла, вайн гӀуллакх дац ала гӀерташ. Иза нийса хир дац. Вай реза ма дац, иза нийса дац. Царна дуьхьал дуьйцуш дара. Цара дуьйцуш дара, вокхара дуьйцуш дара, шинна а агӀора вайна гӀаш кхеташ ду, дуьненна хьалха, низамна хьалха мегар дац ала гӀерташ. Барт бохург ю, да. Да, да. Иштта и санна берш уьш-м дукха бац, уьш дийцарий, иштта айбарий. Бац, я цхьа процент яц, я там, я какие-то там 10, 15, 20, 30 человек хуьй, вайн юкъахь 1,5, 2, 3 миллион бара нах юкъахь хуьй. Ма яц, абсолютно ничто. Терго деш хӀума дац, деш, цунах дара хилчарна. Царна, цара дуьйцучунна тӀаьхьа уьттуш мила ву? Хьагайтал? Хир ву там, цара къамелаш еш. Цхьа а цунах сагатде деш хӀума дац ала гӀерта со. Иза Дугин вуй, Дугин. Меттиг йохуш. Это одна из таких вот форм противостояния. И ду со. Хир ма дац. И маргиналш бу, Да, да. Провокация. Дин беза, хӀара деза, важа деза бохуш, цхьа цумаш дуьйцу-кх. Амма тоже юьхь ца гойту. Къамелаш до, юьхь ца гойтуш, иштта цхьа къамелаш до. Цунах, иза вай хьалха дийцаре, спецслужбашна царна юха гойту. Сразу же судимость гойту, чу дилчарна. Ялахь судимость хьагойту. ТӀаккха и нах, и вайх лачкъош хуьлуш бу уьш, вайх бохург хӀун ду, шаьш цхьанна мотт тоьхна, я шаьш цхьанна зулам дина, я цхьана агӀо шайца довхо шана шаьш муьлш бу ца хаьа. Иштта бен кхин цхьа кхета объяснение яц цу хӀуманна, цара шайн юьхь хӀунда ца гойту, голос ду. Цунах, Нийса ду. Нийса ду, Аслан, да. Что? Ну, хьо нийса юха цунах, амма цунах хьайн жоп делара, цунах. Питана вай Ӏалашо ю, вай лазам буй, вай халкъан лазам. Цунца бала цара хӀун а дуьйцу, хӀун а дуьйцу, вас. Вай гӀуллакх, вай халкъ, бала бу, и болх ца бан, хӀун а лелор ду, хӀун а дуьйцур ду шуна уьш алац. Вай Ӏалашо ца Ӏе, вай пачхьалкх халкъо кхоьллина пачхьалкх ю, оццул тӀом бен, оццул дуьнен тӀехь вай мах мет хӀоттийна, дахар деш, деба деш, дуьнен тӀехь. Споры там разные, и цу тӀехь бу. Иштта ду, Аслан, сон. Да, баркалла, вай связь обрывается. Ну, пока тхуна цхьа проблема ца го шуна, Ширани, тхуна цхьа обрыв связи ца го. ХӀинца Украина, гӀаьскхи шу боху цхьацца болу, гӀаьскхи фонд бохуш цхьа организаци ю, гӀаьскхи. Церан цигара цхьа депутато боху, хӀинца Украина, ну, Украина, герз ца лой, ца бахлой бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу, война затягивается, не получается бохуш. Цхьа цу боху, шадерг дика хьадохуш ду боху. Украине, Америке, Западе, иза еш трюк боху, всё плохо, всё плохо, всё плохо бохуш, а потом последний рывок еш, муха дуьйцу иза, хьал цхьана, дийгара цхьана жертван тилечу шайна, тебит, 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 и вид, и вид, и вид, иштта шен гӀуллакх а доцуш санна цу жертве цхьана, ю тӀекхоссало боху. Дуй Украина. Запад и хӀинца иштта йоккха яц. Седьмая, восьмая часть нет. Иштта, или слушать йолу ден. Цигахь, цигахь долу герз дуй, атомный, кхидӀа цара кечдеш долу хӀума дуй. Цунах главным образом кхоьруш бу хӀорш. ХӀорш оцу Украинехь толам баьккхича, Украинехь толам баьккхича, шайн авторитет Ӏайер ю, положение иштта яц, расслабить. ТӀаккха хӀинца выбораш дена, оцу Америке основной двигатель иза ю. И дӀаяханчу стримехь ас элира, европейский блок, военный блок, военный блок европейский. Оружие Франции, Германия, кхечара массара. Кхечара. Тера йолу, тера болу республика, я, кхоьруш бац цхьа агӀор. Хера массо а царчул более мощное оружие ю. Амма гӀазкхи бу и империя. Цара нах, Фёдоров, цхьа шен Болтак. Где-то в Америке кто-то назначает наш центральный банк. Это всё связано не с этим, это всё связано, потому что валюта американская главенствующая. Иза массо система. Они разделили страну. Да, разделить оружие, и хьайн кхочуш ю ца хууш. Цунна сагатдеш бу уьш, хетий? Да, ара ца хууш цара, я цхьанах чу тоьхна, кхидӀа дана дерриг дуьненан хьалха, как говорится, къематде цара оттор кхоьруш бу. А вайн массарна хууш ду, даже Россия йолу атомное оружие там, даже Америка, даже Китай, и цара и лелхича, где-то на 200 километров высотой тёмная ночь наступит, как это? Рассчитан, да, расчёт, всё так. Цунах кхерош бу уьш. Это такой расчёт есть, я много раз об этом читал. Дац больше. Хита, хита нас, да. Они говорят, даже если из хуля, из хул болуш. Цундела цунах кхоьруш бу чӀогӀа аларца. Да, и атомное оружие нейтрализовать де цхьа хӀума кхарна карадой, да, царах кхарах шек хир болуш бац цара ша. Да, цигара болу цара дуьйцуш дара. Пропагандистский хӀума шу цара юьйцуш яра. Видите, аска. Церан тахана ницкъ бац чу бахка, ницкъ бац церан. Церан чу бахка чу а баьхкина, и положение хьа а лаьцна, и Украина хьа а лаьцна чу а баьхкина, тӀом бан ницкъ бац церан. Церан бац, церан ницкъ балахь, хьало Китайгай, Корейгай, кхечаьргай буьйлабелла, и массо а уьш, и дехарш деш хӀун лелаш, чӀогӀа ницкъ болуш балахь. Хьан чу баьхкина тӀом бан ницкъ бац церан, тӀаккха цара гуллуш бац, тӀеман бу церан ша, тӀеман бац в той форме, чтобы церан был такой ударная такая сила, даже вайн оццул чу баьхкина, лелош дуьза ара ма бехар вай. А потом самая церан мощная армия йолуш, эшийна ара ма бехар вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай положение, гал хӀунда ялийра аьлча, гал яьлла ма яцара вайн положение. Дерриг дуьненан вайн дуьхьал даьхкина фанатикаш ду, фанатикаш олу. ХӀун ду? Шаьш дуьйцур хӀун ду ца хууш, кортех жӀо йиттина сан хьарбевлла нах бу алар санна хӀума ду ас, кхетий, фанаташ ю алар. И ца дуьйцуша, акхар дуьйцуш дара, цара массара и дуьйцуш, пропагандистский хӀума ду ала гӀерта ас. Суна иштта хета, ас иштта ду аьлла. Цо дуьйцуш дара, и бакъ ду ала, меттиг а яц, гуш яц. Яц сан ала. Баркалла. Баркалла. Ая, хӀинца Украина тӀом иштта дӀабала мегаш бу, кхин шаренга, шина шаренга, Трамп, Байдено цхьа ши шо хьалха, цхьа шо, ши шо хьалха, пхеа шаренга бийр бу эла, тӀаккха сараш йоцуш кхин шина-кхаа шарахь хила безаш бу и тӀом. ТӀаккха и Украина толам боккхур бу аьлла, цунах цхьа шек, шеко яц. И Украина толам баккхахь, вайна гӀо дийр дуй Украина? ХӀинца вайна гӀо дийр ду аьлча, вай надежда только на Украине бен яц тахана. Цара признание ма йина вайна, йиний? Йина. И милахчу пачхьалкхо йина признание? Грузина, Грузина. Грузия, это понятно, это тӀаьхьарчу хенахь, я говорю, да? Так, вай ещё духарчу, мы можем уже на дипломатическом, правовом отношении болх бан. Бух ма бу вай, буй? Бу. ТӀаккха цара гӀо дийр ду аьлча, хӀара ша, цига чу бахана тӀом бина меттиг шаьш хьайоккхур яр, окхара къамел дича, аш цига чу тасабелла, кхарна и далор дац. И чу бахаьча баш буй. ТӀаккха цига, тӀаккха цара яхьа а яьхна, юха хьан, асли бу цара. шига дӀачуеттар ю цара ерриге бомбаш кхиерш юха, вай хӀаллакдина, кхарна, хьанна иза пайдехь балахь, вайна иза пока что пайдехь бац, ситуаци хийцаелла, ситуаци хийцаелча, вай гӀуллакх хьалаайта йиш ю. ТӀемца лахь, ситуаци. А хӀинца тахана вай иза иштта положение, даже мел волу стаг вуй, и ракеташ, бомбаш, вай боху бу, а вай хӀинца цига чу дахана цига, хӀара вон ваша мел волу цига чу вогӀуш. ТӀам яздеш берш цига гӀур болуш ма бац. ТӀора чу бан цига тӀом беш гӀур ма бара, цхьацбарш. Цхьацбарш гӀур болуш бу, цига сагатдеш бу, со хета, амма вай кийчам бац ца ларчу аларчу. И хӀума долу деана, вай тахана Украина кхин пачхьалкх арахьаш. Цаьрца юкъаметтиг нийсъеш, дӀадахьа дезаш хӀума ду-кх хӀара, аларчу. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Суна гуш хӀара. Баркалла, Ӏай. ТӀаккха хӀинца цара гӀо дийр дара аьлла, иштта дагайогӀу ю сан, но амма тахана Украино лелош дерг тоже цхьа мела нийса доцуш санна хета суна по отношению к нам, признать. Ну, иза ду, иштта ду. Амма вай лелош дерг дуй нийса дукха дара. Вай мел лелийнарг, вай лелош дара, вайга хьаьжча, вай дукха ошибкаш, дукха гӀалаташ вай ма дуьйлийта, видите? Цара дӀаетташ бомбаш ю, цара отключать деш энерги ю, кхидар ду, вордар ду, военном положении Ӏаш ма бу уьш, видите? Цаьрца вайца тахана бала бац церан, амма церан вайца долу хӀума дуй, цара муха цхьа юкъаметтиг нийсйина, цхьа хӀара ду, вора ду аьлла хилча, вайна аттагӀа хир дара вайна. Но царна пока что и вопрос цара принять дина. Это очень важный момент. Ас хьалха элира, цара вай признать дина. Цара верховная власть Украины признала, что вай территория Чеченской Республики оккупирована ю, и что вайна динарг цара незаконно геноцид ю, и обратилась остальное нахана хаа деза, обратилась международная организация ООН ко всем государствам мира, вай вопрос рассмотреть де, накъостал де. Они обратились. Да, да. Вот почитать надо там. Иза важно ма ду. Ду де. Так, и долу дена. Реакция тахана тӀом ма бу хьалха. Тахана хьалха лаьтташ дара, дерриг дуьйна тӀера тӀом бу, и чу баьхна гӀазкхаша лелош дара. И ду первый вопрос один тахана дуй. Поэтому сейчас это вопрос будущего, ала гӀерташ. Ну, вай кечбан дезаш дара и хӀума, вай долчу агӀор. Вай тахана кечдан, леладан, в этом плане кхин вайн керахь хӀума дац иза, амма цхьа хӀума ду вайн кера, вайн долуш долу массо хӀума кечдина, хӀара а ду, важа а ду аьлла, кху юкъехь хӀокхара буьйлабелла хьала, цигахь боьлхий, цхьабарш Украине боьлхий, цхьабарш кхечахь боьлхий, а, да, у нас никакой власти нету, нашей арахь чохь вайн легитимная власть яц бохуш лелаш болу нах буй. Мел чӀогӀа цара дукха къамелаш до, цара дуьйцуш дерш Москвана пайдехь долу хӀуманаш ду. Кхеташ доцуш дуьйцехь, кхеташ волуш дуьйцехь, тем более. ТӀаккха и хӀуманаш дуьйцу, ца Москван пайдехь ду, вайн пачхьалкхан, вайн хӀуманна. Цара дуьйцуш дара вайн халкъе аьтту бан гӀерташ дац, личный шайн хӀума хьаладаккха гӀерташ лелаш бу уьш. И хӀуманаш вайна юкъе дуьйцуш барш буй. Вот дукха иштта цунаш ду кхузахь дуьйцуш лелаш дара. А вай оцунах кхета беза, особенно вай нах кхета беза цунах дара хӀун ду. Цунаха вай эхадайта мегар дац вай. Вай эхадитча, вай эхаделча, вайн цунаха, вай дайша ма аллара хьалха шура хир яц, кхин чӀогӀа цӀий хир ду вайн. Вай кхета деза хӀун ду аьлла. Иштта хӀума ду. Баркалла. Йо, дагадоуьйту ас массарна вай кху чохь волчаьрга шайгахь, шайн хаттар аша яздича, ас дуьйшур ду шуна вай чат чохь, Telegram чохь, шена луучо куьг айдича, ас микрофон тидо шуна, вистхила луучо. Аят, хӀинца аца Трампан вайн ма хаъара, герз тоьхна, иза валазваьлла, лергах хьакхалуш дӀаяхана дӀаьннарг. ТӀаккха хӀинца хьалхе ду и хьуна, хуийла дац иза, гӀаскхаша дина ца дина. Но кхара дийцарехь, под чужим флагом, убийствош еш бу боху иза, Христо Грозев бохуш ву цхьа расследователь. Цо боху иза, тӀаккха юха кхуза тхан Германехь цхьа завод, военный завод дан, цун директоран и вийна санна уьш, гӀаьскхи хьалийцинехь я гучубаьхьехь, и покушение гӀерташ хилар. ТӀаккха, ну, кхин а дукха случаеш цо юьйцу, ну, цунна ца хууш а массанна ю уьш тӀаккха. Вайна тӀехь цара болх мел бина, вай мел дайина, хьуна санна и дика, кӀезиг нахана хуур ду иза. Оцу тӀехь иштта Трампан и герз тухара, цу тӀехь лаьттачерг руснех хила меги, я ты исключаешь это? Ну, по крайней мере, цунах церан аьтту боларехь къайлахь иза дан. Цара и дийр дара, цу юкъе питана тасса, бетехь. Амма суна хӀун хета аьлча, Трампан цара иза дийр дацара аьлла, иштта мнение ю-кх кхоьллина цара. А на самом деле, вахарна бен ма дац, муххалча цигахь положение телхача хьайна. Хила мега, я не исключаю этот вариант. Алло, помнишь, в 2001 году цара взорвать йина ши цӀа дуй, башни? Да, да. Две башни взорвали. Да. ТӀаккха цара и дешна башни цара муха взорвать, хӀунда аьлча там Бен Ладен и дина аьлла дуьйцура цара. Бен Ладен муха до иза? Американский самолёташ грузин, иза дина, важа дина. Цхьа смешные хӀуманаш дийцира цара, до сих пор цунах дара, цхьана агӀора, цхьа мух ца балуш, латтош ду церан. И санна долу хӀуманаш дуй цара, расследовать дина, до конца доведить ца деш, иштта открыто лаьтташ ду церан. ХӀинца хӀара иштта лаьттар ду. Вот Кеннеди вийра цара, до сих пор конкретно хӀун ду, муха ду ца хууш. И так, и так дуьйцуш ду церан массара. Дуьйцу цара, дуьйцу. ХӀинца дуьйцу, тӀаккха а дуьйцу. ТӀаккха кхунаха хӀара хьан пайдехь ду хӀинца хилар? ХӀинца Трампан пайдехь долуш хӀума ду кху цхьа жима лергахь. ХӀума хьакхаелла цунна, и доккха хӀума дац, гуттар чӀогӀа буй айбина, гуттар я щас, вот туда-сюда аьлла. ДӀахӀуьттина аса. Хьовсур ду-кх вай. ХӀун ду, муха ду. Дала шен цхьана дӀагӀур нийсдина хила мега аса. ТӀаккха, муха далахь, вайна гур ду-кх долуш долу хӀума, гур ду-кх вай. ГӀаскхаш и динехь дам, гӀаскхаша шайн аьтту бара импери чӀагӀйо гӀерташ. Система ма ю церан, хӀокхеран ю. Еш имперский, диктаторский режимаш ма ю. Халкъа цигара, халкъа, цара хоржуш ма вац цигара президент цхьа, вайна гуш ма ду иза. В этих диктаторских режимах. И ду-кх коьртиг. Баркалла, Шамсад, Арон, шавига Делера салам маршалла, керла чу мел веанарг шавига марша вогӀийла, юха а дагадоуьйту ас шуна, Арон, хьо дика вопрос язъеш, дика активный вара вай кху чохь, вистхуьлуш, комментарий язъеш, хаттарш деш, вистхуьлура кхо. ХӀинца аца Америкехьа выборш хилахьа, нагахь санна, например, Трамп президент, ну, вала мегаш цунна выгода хилла цунна, амма алар, дийна веллехьара бакъ дийча, минус чӀогӀа хилар цунна, но дийна висина хилча, рейтингаш чӀогӀа хьалайолу цунна. ТӀаккха аца Дональд, Рональд, хӀара Дональд ву, важа Рональд вара, Рейган бохуш вара-кх, цунна герз диттара, 46 гайх герз кхийча, иштта хӀума хилар цигахь. Да. ТӀаккха цо и Советский Союз развалить еш, иштта цхьа движение хилар, цхьа символично ца хета хьуна, иштта цхьа окхо оцу России цхьа дика киртиг йоккхур ю, цунах цхьа йист йоккхур ю аьлла, хета йо, вала нагахь санна волий ма ца хаьа вайна. Ну, Аслан, цунах лаьцна вайна дара аьлча, цу хенахь Совет Союз дӀайолучу хенахь, цу юкъера араяьлла 32 пачхьалкх яра-кх. Но они не оформились, да, полностью как государство оформить ца динера цара. Шен пачхьалкх оьшу аьлла цара решение и ца эцна, референдум ца йинера, власть избрать ца динера, герб, кхидӀа, власть дерриг а дуй ца динера цара. А церан и дан бокъо яра и Совет Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа. И дан ца деш, иша Ельцинай хьалха коммунисташна юкъе бахана иштта Ӏаш бу уьш. Цу хенахь и хӀума чекхдаьккхинера и Западо, хӀета чекхдаккха аьтту ма бара церан. Настоять на этом. Цара дан а ца деш дитина аса, хӀунда дитина аьлча, иза, и территори шайн керахь хуьлу аьлла. Цо ас дийцарх ца маца. Цига Америке вахча, Нью-Йорк, Вашингтон, цигахь цара цхьацца болчаьрца цхьаьнакхетий, къамелаш цу хенахь, деш хенахь, цаьрга ас хаьттира кху цара, оцу хӀуманна тӀехь тхуна накъост дала, тхуна иштта етташ байш бу тхо нах, иштта ду цунна накъост дала, аш ца дара, билгало йолуш ду, хӀун а дай тхуна накъост дар, хӀун некъ хӀур бара аьлла. ТӀаккха церан цхьа вуьйш ву церан цхьа дийца цо элира соьга. Аш са ма гатде, аш са ма гатде. Скоро Россия станет демократической страной, и ваш вопрос решится. Иштта дара церан ойла. То есть, другими словами, хӀун дара церан аьлча, скоро и Россия шайн куьйга кӀел хуьлу аьлла дара церан. Шайн куьйга кӀел хуьлу, шайн аьлларг дийр ду цара аьлла. Это ошибка яра цара йинарг. ХӀинца куьйга кӀел хиларий, ца хилар хьал. Вайн хьалхара президент Джохар Дудаев элира: если вы считаете, что Чечня — это часть России, настанет время, когда Запад будет считаться частью России. Вот хӀинца цу тӀе дена лаьтташ ду хӀара. И хӀума ду кху юкъахь лаьтташ дара. Спор идёт между диктаторским режимом и демократическим. То есть, по большому счёту, спор идёт о том, что во власти должны оставаться коьрта беш болу диктаторы во всём мире, или во власти должны в каждые там 4-5 лет адамо хийца а хийцаш, Ӏедал харжа бакъо яц. И ду коьрта хӀума лаьтташ дара. Вот спор о чём идёт. Диктаторский режим, они хотят, и дерриг дуьнен тӀе мел диктаторский режим хьалха санна хила а хилийтина, цу тӀехь Ӏе баха шаьш дӀа а ца бохуш. Вопрос идёт о власти. А здесь власть, которая переизбирается, хӀора диъ шо, пхи шо даьлча, в Советском Союзе постоянно цхьаъ яра власть, вот все 70 лет там. Кхузахь, в России вот уже 30 лет там, это может постоянно цхьаъ бу диктатор, Китай так же, есть так. А здесь каждые 4 года меняется. То есть народ выбирает. Вопрос о власти ю аларца и отношение к праве свобода личности. Шен цхьа хӀума хетийта. Шен мела муха а валахь, галваьлла валахь, кхевар валахь, разная религия валахь, цунна вахана ас харжина беш шуна иза выбор йина, ас харжина ву аьлла, халкъо хоржуш долу хӀума ду, и ду дуьйцуш дара аларца. Вот такая вот ситуация. Поэтому окхара хӀинца дуьйцахь, цу тӀе догӀу массо а ма алара цо, ойла йича цу тӀе догӀуш дара. Иштта ду, Аслан. Вай эфирехь Гуьржи вара, Дудаевн правительстве юкъахь министр хилла волу, Бисарион. Премьер-министр Грузии вара иза, Бисагуишвили, да, да. Премьер-министр Грузии хилла вари. Просто цо аьлла дела, вай Ӏедалехь министр болх бина волу дела, иштта запомнить ди ас. И чӀогӀа дика хийта суна цо и алар, да, цунна аьлча кхечу къомах вега, иштта вай цу Ӏедале а вогӀуш, иштта болх беш хилар, иза цхьа грамотный, ну, грамотный саг ма вуй, везаг, хьай вуй, вай ций ца бохуш, да, да, да. ЧӀогӀа дезий, хазий дара. Цо элира цигахь, чӀогӀа цхьа коьрта, цхьа маьӀна долуш хӀума элира цо, что Американа и медведь послушный еза, и людоед ю, иза цхьа шайн дрессированный шайн еза, но иза цуьнан клыкиш хьаягӀий, ну, иза не агрессивный я, уьш бац, дагахь бац. Просто, чтобы он был послушный, вот этот медведь. Да, и система. ХӀинца а ягӀерча бу-кх уьш тӀаккха, получается. Да, и ду цара дагӀерча, хӀинца и дагӀерча бу уьш, бу. Бу. Шеко яц цунах, и дагӀерча бу уьш. Цунах и гӀуллакх хуьле, ца хуьле гур ду вайна, нагахь санна и медведь дӀа а яьккхина, кхечу агӀор цхьаъ дой аьлла. В общем, в любом случае, в развитии событий хьалха тӀейогӀучу заманна вай паргӀат, вай пачхьалкх ца хилча, вай хӀаллакха дийр долуш, мича тӀем юкъа дӀа чу туьйсуш, цига Сири чу тосуш, хӀунда чу тосуш, кхечехь чу туш вай нах ма кегий нах буй, милла а балахь уьш хӀаллакбеш, цу тӀе бен догӀур дац иза хьалхаца. Цундела вайна, вай ваьш деш долу хӀума ваьш да деш, вай пачхьалкхе мухьа ялахь чӀагӀ а еш, кхечу пачхьалкхачу юкъаметтиг лелоша, и вай дийцина хӀума дуй хӀаьта, и Гамсахурдия, и лошина, Кавказский дом, и Кавказский иш объединять иш лелича, это план йолуш. Иза нийса хила мегаш хӀума ду, иза думать надо, как это церан план яра цу хенахь. Иштта хӀума ду. Шамсаца хоьттуьйту, хӀинца и перед фактом хӀоттабан йиш яц и хьоьга, хьалха аьлларш бац, Россия нормальный пачхьалкх хир йолуш ю аьлла. Кхин цаьрца зӀе ю я, цаьрга аьлла, иштта аьтту буй, хьан дуьйдийша дукха дагӀарш. Ну, и муха ду аьлча, и сан болу нах буй, цара дала дина къамел, цаьрга аьлча чӀогӀа шера ма бу, они скользкие. Теперь политики. Это да, это тот человек, который говорил, уже умер. Это. Так, гуьнахь Ӏийнарш были с ним согласны. Ну, кто там собирался, там, по-моему, человек 50-60 было, тхо къамел деш, ну, цигахь. А сейчас, ну, сам факт, то, что они говорили, и ду, а цара хӀетта дуьйцуш дара, хӀун дара аьлча, шайн дагахь долуш дара цара дуьйцуш. Аса ма гатти, скоро мы её там, ма аллара, скоро мы этого медведя там приручим, алар дара. А его не приручишь. Ца маца жахара элар. А чего они хотят, значит? Они хотят, что вот в клетке сидит медведь, и нас хотят туда в клетку посадить, и чтобы мы ему руку пожали. Иштта хӀума ду кхетий, цара лелочу. Да, так что вот такое дело. Оцу наха ларлош хӀинца украинцаш бу, оцу наха ларлош массо а кхечу къоман нах бу. Я думаю, в этой ситуации вай цхьа нийса некъ тӀе долий вай, да? Ага. Если вай буьйцуш болу бух буй, цу тӀехь дойла вай, дӀадоькъий. Нас признают и другие бывшие территории Советского Союза. Тот же Казахстан, Узбекистан, кхечара, вукхара, кхечара, кхин тӀехь ситуация. Цара вай признать, европейский пачхьалкхаш признать дайта деза вай. Иштта оцу тӀехь болх бан безаш ду вай. Признание хӀинца пока оцу тӀехь лело деза вай, одновременно деррига а лелош долу я харцахь долу хӀума дуй вай кху дуьйцуш дара. Иза отметать деш, особенно кегий нах бу хӀинца тӀехь тӀебогӀуш берг, царна да дуьйцуш дара. Окхара мотт, окхара дуьйцуш дара хьаша, Ӏедале баха кечбелла бу уьш массо а. Хьажал цара деш долу къамел бу хӀинца, который вайша ма дуьйцуш долу къамелаш дуй, де хьажал цара дуьйцуш дара. Массо а Ӏедале бахана цига президенташ, хьаькамаш хила гӀерташ ма бу уьш, вай халкъан коьрта гӀерташ бу уьш. Цара шаьш дуьйцуш дара дуй, цхьа логика йолуш, обоснование хӀума доцуш. Иштта царна мотт иштта свободно любой хӀума далур ду аьлла. Нет, это не просто так. Халкъан управлять дан, лела, дуьне тӀе лела иштта. Атта хӀума ду ала гӀерташ вац со, это халкъе лаамаш, халкъе хьашташ цу тӀехь хьажа ма веза, цу тӀехь тӀаьхьакхе ма веза. ХӀокхара халкъаца ларам бац совершенно, хьадечу къамелах. ТӀаккха вай халкъ Ӏехо гӀерташ, цу тӀе дало гӀерташ хӀума ду, я шаьш Ӏехабелла бу. Цхьаъ ду-кх нах. Но вай Ӏехадала йиш яц. Вай уже опыт ю, вай уже иза лелийна хӀун ду, гуш ду, гина ду. Цундела вай Ӏехадала йиш яц ала гӀерташ. Вай халкъо бина сацам бу, цу тӀера вай дӀа а девлла лела йиш яц. Цхьацволчо олу, Ӏаяд, хӀинца, А? Цхьацволчо олу хӀинца аша дуьйцуш дерг, просто шу хабар дуьйцуш бен дац, аша цхьа хӀума деш дац, вай заводаш яла еза, фабрикаш яла еза, ахчанаш вовшахтоха деза, хӀара дан деза. ТӀаккха цунах хӀун аьлла хета хьуна? Заводаш, фабрикаш-м дика яра хилча, вуьшта хӀара хӀума вай лелош дерг а, хӀинца хӀара информационно, нахаца коммуникаци ма ю, там платформа открытого диалога, милла чу волу вистхила бохуш къамел дар. Да. Со цунах, хӀинца сиюминутно хила безаш бу кхунах пайда, я накопительный эффект хила езаш ю кхунна, я международный. Да, да. Но, гой хьуна, иза дан деза, важа дан деза аьлла, хьехар деш болуш нах буй, шаьш динарг хьагайта деза, цхьаъ. Цара цхьацца хӀуманаш дина хила а мега, уьш сагатдеш а бу. Амма аш лелош дош дац, кхидара дац а дуьйцуш хилча, цунах бух бало беза. ТӀаккха вай цкъа хьалха коьрта Ӏалашо хӀун ю, коьрта дара хӀун ду? Хьуна хьайна тӀебеана болу бала буй, цхьаболчара олу хьал, цӀе яьллачу хенахьа, цӀено дегаш хенахьа, ара а ваьлла, ара а иккхина, хӀара цӀено дагийнарг мила ву, кхунна бехке мила ву, разбираться дан езаш яц вай. Асхаш ма-аллара, при пожаре разбираться, когда кто виноват в пожаре. Надо тушить пожар. Вай хьалха Ӏалашо, вай пачхьалкх вай къола а кхуьйлина, цара вай пачхьалкх дӀа а лаьцна, цу тӀехь оцу тӀера дӀадаха дезаш ду массо а хӀума. Амма параллельно хӀара ма-аллара деш дара. Аш дезаш дош дац, вож дац аьлла, хӀокху хӀуманна тӀехьа, ас цаьрга ала аьлла цхьацца болчаьрга. ХӀуманаш аш дийцча кхунах гӀуллакх хир дац шуна аьлла. ТӀаккха ас аьллачара, юха шайга ала аьлла, къамел дича, юха шайниг дуьйцу цара, дуьйцуш хилча. В итоге цунах хӀун олу аьлча, дош дац, дуьйца а дуьйцуш, а Ӏийча, хьуна хӀара хӀун ду, хӀара муха ду, хӀара мичара даьлла ду, ахь лелош ду хӀун ду ца хууш, хьайн, как говорится, кусочек цӀено дина, цхьа хӀунех яьккхина, вож яьккхина, кху дуьнен тӀе милла, даже яккха хӀума шен цхьаъ яккха гӀерташ лелаш хуьлу, это правильно. Но вайна, вай адам ма ду, вай хила долу хӀума цунах кхета дезаш ду вай. Коьрта Ӏалашо, главная цель, это, значит, деоккупация нашей территории, а деоккупация вайна хӀун оьшу аьлча, вай оцу бух тӀера лаьтташ ду, вайн тӀера бенар бала а бу, дуьнен тӀера нийса а дац аьлла, цу тӀехь болх бан беза. И болх ца бойтуш латтош долу хӀума дуй, иза вай мостагӀчунна пайдена ду. ТӀаккха и хӀумаш дийцча, цара дуьйцуш дара, цаьрга ала цхьа хӀума ду со, аш лелош дан дош дац, цу дац, и къамелаш ца деш, шайна хетам балахь, оьзда а, гӀиллакх доцу хӀумаш дийца ма дийца. Шуна хӀара хӀун ду хууш хилча, хьуна кхечарна дӀадийца бу нах хилча дика ду. Давайте окхунаха вайн пайда хур болчу агӀора де вай дерриг хӀума алар дан. Ас дуьйцуш дарай, оха тӀехь лаьтташ болу нах дуьйцуш дарай. Кхин хӀума дац. Иштта хета суна цунах дар. Баркалла, Ӏайда, Ресур. Ароно хаттар ду, Ӏаяд, Армени, США цхьаьна военный ученеш еш бу бо. Россия цигара Армения влияние, цуьнан ницкъ цигара дӀаболуш бу, лалуш бу. Цара цига ученеш муха ем ца хаьа суна, цигара суна бовзуш нах бу, цигара хилла цаьрга хоттур ду ас, цигахь Армения, российский база ма ю цига лаьтташ, военный база. Цара ученеш муха йо, хӀун до, гур хир ду-кх. ТӀаккха мела иштта Россица юкъаметтиг йохийна, царах тешаш дац шаьш аьлла, цхьа хӀума лело гӀерташ ду цигара Ӏедал дуй, оцу Арменера. А важа дара, иш оцу некъ тӀе вуттехьа, Армени юй оцу некъ тӀе вуттехь, иш нийса некъ тӀе вутт ала гӀерта со. Кхуза массара, массо хенахь дуьйцуш хӀу, Запад ю, Запад ю, цара и леладо, важа леладо, Россия хӀара ю, Россия моральная ю, цара хӀун де, ЛГБТ ю, важа ю. И хӀумаш ца дуьйцуша, ЛГБТ кхиера Ӏа тӀе ца эцехь, вай парламентуца, вай халкъо тӀе ца эцехь, хеза ма дац аса. Вайн коьртаниг хӀун ду, Ӏедала оцу махкахь халкъо харжар ду. Коьртаниг и ду. Оцу халкъо харжа а ховш, оцу халкъе аьтту а беш, оцу халкъе махкахь болу ворхӀ стаг вуй, цунна бакъо а ларош ара. И ду коьртаниг. Окхара хӀун яхьа дерг, и ду, важа ду, там, ребёнков не отдавать тем, там, где там однополые браки, цхьа хӀумаш юьйцуш. И цара дуьйцуш дерг цхьа а мах болуш хӀума дац. А что они все эти 50 лет отдавали, массо хенахь дӀа а луш, массо а шайн доьзал. ХӀинца это пропагандистский шаг ю цара еш яр. Кхин цхьа хӀума дац. Шаьш, я хьалха церан Ӏедал хиллехь, царский цул хьалха, цара цигахь оьзда доцуш хӀума ца лелош хилла, уьш массо хенахь вайн хууш ма ду, бен хӀуманаш лелош хилла. ХӀинца тахана цӀанбалгӀачу къамелаш ю цара еш яр ала вайна со. Иша, шаьш вайн хозяинаш бу, вай князьяш бу, вай лай ду ала гӀерташ хӀума ду цара чекхдаккха гӀерташ дара ала. Цунах кхета деза вай. И хӀума иштта ду шуна. Окхаза арабевлла лелаш бу йо цхьа бусалба динна дуьхьал къамел деш, къайлахь лачкъа летта лелаш болу нах. Цхьа какой-то процент ю-кх там, 1%, даже процент дац. И санна долу хӀума ду ас. Цу кӀезиг хӀуманашна терго еш, а коьрта хӀума дицдеш долу хӀума дуй вай Ӏехадайта мегар дац цхьа а вац. Иштта хӀума ду ас. Баркалла хьоьга, Дела реза хуьлда. Дуй хаттар долуш сага вуйций? Цхьа шу со. Аш. Шайла, особенно хьо волуш хенахь, я цхьа помеха йолуш сан хета, язъеш, оскорблениеш со стрим йолуш а хуьлу, но хьо волуш хенахь цхьа проблемаш хуьлуш сан, цхьа тянуть ца еш сан хета суна интернет. Иза ас хӀинца хьо ма хаьа, ас кхечу телефон тӀехь вообще хьал ца леташ ма йисара сан, цундела кхечу телефон тӀе ма велара со вала. Ала. Кхуза соьга яздина ду цхьа хӀума ас, ала гӀерта со. Ала, деша, ца жима. Вот здесь мне один пишет: «Ваши, вот, один из ваших бывших там коллег, значит, Мухаммад Атагинский написал 6 июля, что статус ЧРИ в эти 30 лет менялся пять раз с юридической точки зрения». Видите? Ага. Но, цо шаьрдина аьлла, иза бакъ вац, статус не меняется, может, не может меняться. Он должен привести пример юридический бух бала беза, иза аьлча уьш менялся пять раз. Так, юридически бух ца балийча, почему же этот статус, допустим, других государств по 50, 70 лет оккупированный, аш хенахь, дуккхаза под разной территорией находиться деш хенахь, почему они восстанавливали свою легитимную власть, восстанавливали правопреемственность, аларца. Поэтому оцу гу дуьйцуш дара просто так пропагандистских целях, чтобы оправдать шаьш деш долу къамелаш дуй, шайн компания деш долу къамелаш хӀуманаш ду. Никакой наш статус не менялся, наш статус один раз был, значит, нашим народом утверждён, избрана была власть, потом эта власть, значит, объявила о государственном статусе и указом президента цул тӀаьхьа утвердил парламент его. Поэтому никто наш статус не может не менять, он остаётся в силе, и йолуш ю аларца. Вот иштта хаттар, цунна жоп луш ву со аларца. Никто не мог изменять. Какие 5-10 раз? Это не может быть, аларца. О, шарахь шозза хийца ма еза тӀаккха. И хӀумаш дуьйцуш. Аса специально дуьйцуш хӀумаш ду, ша бух бохуш хӀума ду. Балехь, юридически аьлла далехь, тем более привести дан деза, на какой основе. Вот, тогда надо знать, на какой основе, какой основы этот человек придерживается. Анархии он придерживается, если так говорить. Алло, каждый раз там кто-то нарушил из власти. В нашей Конституции сказано, никто не имеет права, значит, захватывать власть, никто не имеет ни личность, никто ни цхьа адам, Ӏедал, захватта бакъо яц аьлла. Поэтому, исходя из этого, дуьйцуш дара, Ӏедал захватить, статус изменить йина аьлла, цхьаннах даьккхина, кроме этого, цхьа указ дац на основе международного права и на основе решения народа яц. Йоцу дела, это не может быть, аларца. Иштта ду. Баркалла, Аят. Аят, правда, что вай Нохчийчохь, оху чохь, шаранихьа и юн летта хеш вуна, микрофон дӀаяа, шарани хала дац. Да, да. Шарани ца хеш чу тера ду. Вай Ичкерехь офшорный зоне гӀерташ дарий шу бохуш гӀерташ ву, Арон. Могу представить, какой поток иностранного капитала был бы в Чечне. И яри вай цхьа особый экономический зона, офшорная зона я гӀерташ вай Нохчийчохь? Ну, я гӀерташ дар аьлча, эти вопросы, были в обсуждении, и предполагалось, что мы хотели выгодно для нас систему экономических взаимоотношений построить с остальным миром, это как вот, допустим, кхечу сначала территорию цигахь, это бывает такое. Да, было такое, но решение не было принято. Мы были отягощены, гӀазкхийн маттахь аьлча, войной, провокациями со стороны Кремля, который пытался экспансию развивать, развязал против, начиная вайн пачхьалкхе лаьтта, кхечу пачхьалкхе, ерриг бывший Советский Союз территория хьалаца араяьлла лелаш ма ю империя тахана. Цундела иштта дара аса аларца. А в принципе, у нас были хорошие такие намерения в этом плане, аларца. Да. Так, да. Гусейн Мамигров, Мамигров Гусейн. Да. Цо хоьтту, вай къамелаш дича тоьаш дац, что делать? Хьо юкъе вена, а вай цхьаьна дан деза къамелаш деш, что делать? Давай. Тоьаш дац, что делать? Сейчас мы делаем то, что обоснованно говорим, что есть обоснованно. Сначала было, как говорится, определить то, что мы делаем, и ту проблему, которую мы снимаем. Что делать? Делать вот нужно, необходимо в первую очередь. Мы работаем над тем, чтобы наша страна, которая оккупирована, она была признана другими государствами в соответствии с нормами международного права, потому что она была создана. Мичара ву Гусейн? Суна ца, мичара ву яздина дац. Ну, нохчийн маттахь яздина, кхо цӀем азербайджанский ю кхин. Ну, язъян хӀара ю цо, что делать аьлча, хьан юкъа мел венар, массо а хӀума хууш хуьлу, хеташ цхьа пайда болуш хӀума дан деза, пайдехь дар дийца деза. Коьртадар ву, да, аьлла ду, коьртадар хӀун ду аьлча, ещё раз повторюсь на этот вопрос. Вай оха дуьнен тӀехь вай пачхьалкхан, гӀазкхийн Ӏедало сийсаз яьккхина, гуттар а агӀор вай халкъан пачхьалкх кхолла кхиъна дац, не готово, это хӀунда аьлча пайдана дац, ва хӀунда аьлча дац, это племена, это там времена трайбализма цара и леладеш бу уьш, цара паччахь хила йиш яц аьлла, и вай тӀе а далийна, вай террористы, бандиты, религиозные фанатики аьлла. Нам надо делать одно только. Сейчас постараться вай дан дезаш дара. Оха арахь, оха еш болу вай признание дезаш долу хӀума дуй, вот как Украине динарг санна. Цу тӀехь болх бан беза, оха параллельно Украина вайн долуш долу накъост дан хьовса деза вай. Но одновременно вай, ма аллара, Аслан, кхечара ма аллара, вай иштта кхунах хӀун хир ду, муха хир ду аьлла, сагатдеш хила деза, ган деза, сама хила деза вай, алахь цо. ТӀаккха сама ца хуьлуш, сама доцийла вай гуш ду, вай кхуза дегӀа а делла, арахьа а баьхкина бежанаш бу, вай бежанаш. Ша-ша Ӏедал ду аьлла лелаш бу. Бух тӀера, вайн пух тӀера дӀа а девлла, Ӏедал лаьттина болу нах буй, вайн президент законно вац, иза преступник ву аьлла, цунна цхьа шен бакъо йоцуш хӀума дина, шаьш Ӏедал дан дерриг дуьне тӀе шаьш куьг лаьцна гӀазкхаша лела а дайташ, хьадеана хӀума ду хӀинца цара лелош дара. Царна дуьхьала тӀом беш, царна дуьхьала, образно ала гӀерта со, тӀом беш ду вай, царна дуьхьала болх беш ду вай, цара дуьйцуш дара харц дойла дӀагойтуш ду вай. Бух болуш, бух болуш, документально вот, вот, вот аьлла дӀагойтуш ду. И тахана дан ца динарехь, и дацарехь тахана, да, цхьа а шеко йоцуш тахана, полностью, как говорится, мы, как говорится, наше корыто неслось бы полным ходом, неслось бы в пропасть, ала гӀерта со. А сейчас хӀара долуш дара, хӀара иштта ду, иштта ду аьлла дӀадуьйцуш ду вай. Дуьйцуш хилча, и хӀума дуй, Гусейна, хьо хьажа веза, нохчийн мотт хууш валахь, хӀун ду, муха ду, цунах разобраться деза. Разобраться дина, оьхьаза любой хӀума аша аьлча, тӀаккха гӀуллакх ца хуьлу цунах. Давайте разберитесь, в чём дело, ТӀаккха хӀун дан деза, тахана вай должны объединиться должны под эту линию, вай халкъо тӀеэцна бух буй, цу тӀехь объединиться дина, болх дӀабан беза. Болх бан беза, вайн цхьа а Ӏедал дац, вайн бух бац аьлла, къамелаш деш езаш болу нах буй, их наотрез надо отрезать от нашей линии, понимая, что они являются вредителями, они против нашего государства и народа фактически выступают в пользу Кремля. Хууш дуьйцехь, хууш ца дуьйцехь. И хӀума ша деза, тӀаккха вай собаре а хила деза, вай дечу хӀуманна тӀехь, дуьйцучу хӀуманна тӀехь собаре хила деза. Собаре долуш вай и гӀуллакх дӀа ца хьойхьа, вайна хьалха и гӀуллакх дан аравер волуш цхьа а саг вац шуна. Вай деш хилча, вай нисде отта нах-м карор бу вай, накъостий-м карор бу вай, вайн агӀор вай берзабан вайна хаахь. Луур дац вай гуьтту чӀогӀа дарх а делла, лелуьйш, гӀазкхаша дуьйцуш дара дуй вайна, и бакъ ду аьлла, цара моттийта, кхечарна вай моттийта тӀехь. Иштта хӀума ду-кх, Руслан. Баркалла, Аят, баркалла, Делан реза хуьлда. Къарунна хоьтту, Аят, Россияхь база НАТО хилла хилча Ульяновскехь цхьана юкъахь лаьттара-кх церан. Россия Украина тӀе хӀунда летта? НАТО юкъе ца йогӀуьйту бохуш, бахьана ма дуй цара дуьйцург, и бохург ду-кх. Ну, Россияна аса тӀелаттар хӀун ду аьлча, это надо вернуться назад, Совет Союз юхучу хенахь, 91-м году Совет Союз юхун юхийра аьлла, иза юхура аьлла, цу тӀе даха деза вай. Иза 90-м году юьйхура, Совет Союзехь долу хьал дуй, хьал. ЧӀогӀа тишделла, значит, даа, мала а доцуш, туьканахь яа хӀума а йоцуш, хьала бепиг эца чекаш а йоцуш, иза а йолуш. Иштта лаьтташ дара цхьана шерна, шина шерна дӀа дукхах. ЧӀогӀа положение телхера Совет Союзехь. Иштта и положение галъяьллачул тӀаьхьа, цигахь шаьш хӀун дийр ду олуш положение хӀоьттира. И хӀунда яьллера гал? Иза ойла еза вай. ТӀаккха кхечу пачхьалкхаша тӀом беш хилла Германи, Франци, кхера западный пачхьалкхаш. Церан и гӀуллакх иштта галдаьлла хӀунда дацара? Церан даа хӀунда дара, мала хӀунда дара, церан мел деза товар хӀунда дара, и притом товар алсам даьлла, алсам дика, высокого качества хӀунда дара аьлла, цунах ойла езаш хӀума ду иза. А рокхара эш ма бара. Аш толам баьккхина хӀокху Совет Союзе, хӀокхеран рицкъ ду, кхеран полезный ископаемый ю, дуьненна мел йолу любой пачхьалкхера дукхах, массерачул дукхах. А кхуза даа хӀума доцуш биснера. Бахьана хӀун дара? Бахьана дара цхьаъ. Совет Союзе Ӏаш долу халкъ дуй, церан цхьа а агӀор бакъо яцара шайн хозяйство хила, шайн свободный пачхьалкх йолуш йолу информацию иза схьаэца, къайлахь яра ерриг информаци ЦК КПСС цара лелош яра, къайлахь. А церан информаци муха яра? Къайлахь яра. Это было: «Мы весь мир покорим, мы весь мир коммунизм устроим», аьлла дара. Даже эшарш яра цара лоькхуш. ТӀаккха цара хӀун дора аьлча цу хенахь? И шайн долу рицкъ дуй, нефть, газ, хӀун ю сара, лес, золото, бриллианты, дерриг и хӀума дуй, и дӀа а луш, цига Америкера, кхечу агӀора, вукхара цара товар дуй, оьцура цара. Товар оьцура, даа хӀума оьцура, бепиг, зерно, кхидерг, кхера оьцуш, иштта Ӏаш бара уьш. ТӀаккха оцу цара дукхачу хенахь, цу хенахь оцу и нефть, газ, церан цена, мах мелла алсам бара кхарна тоъуш. А и раз аьлла, и мах ахьа ма баьллинехь, довели до 10 там евро цу хенахь или 15, хӀокхера и хӀума эца, и дан ахча доцуш биссира хӀорш, ткъа цундела цхьа агӀора хӀокхарна аьтту бацара и товар, и продукты юкъе внутри пачхьалкх я. ХӀун бацара аьлча, цара система яцара, система власти диктаторская. Муха аьлча, дерриг халкъ, цигахь долуш долу халкъ, балха а боьлхий, болх а бой, цӀа бора, а болх хьанна бора цара? Балха бахана цӀа баьхча шайна хьаделла зарплата дуй, и зарплата дууш Ӏаш бара массо а. Я боьлхий шабашка, боьлхура вайнаш, и дууш Ӏаш хуьлура, хетий хьо. ТӀаккха шен цхьа предприятие, шен цхьа хӀума а дина, Ӏа йиш яц, массо а оцу Ӏедале кер дара. Ӏедале. И массо а Ӏедале кер хилла дена, оцу Совет Союз юкъа производство деш долу хьал дуй, конкуренци а йош, диках хьан до, мах хьенан кӀезгахь а болуш, диках продукташ, товараш хьан йийр ю аьлла, и дӀаделла дацара и рицкъ. То есть не было свободы личности олучунах. А свобода личности и хӀун ду? Иза ду, гӀазкхийн маттахь олу аса, это значит свобода получения информации, это свобода передачи информации, свобода от политического преследования, свобода от экономической защиты. И хӀумаш дара. И хӀумаш дацара советаш. А кхера оха Западехьа кхечу дикта, хӀун яр, проект тӀом еш бала бу, кхера и аьтту иштта дира цара. И дича цара предприятеш йира, кооперативаш йира, пачхьалкхаш йира. И они начали на этой основе и предприятеш еш, дерриг хьал, рицкъ хьалдаьлла дӀауьттура уьш, а Ӏедало охьаргара йина предприятеш, цаьргара проценташ ю, налогаш хьаоьцуш, Ӏедал чӀагӀлора, и юкъехьа окхера массера рицкъ дар, товараш дар, иша, бепиг, кхидар ваша, иштта хьадина. И условия яцара Совет Союз, цундела уццул рицкъ долушехь. То есть стаг ӀатаӀийна вара цигахь. Человек был унижен. Вот поэтому, значит, Совет Союз начал разрушаться. Разрушаться дан гӀертачу хенахь, Горбачев веанчу хенахь, цо и хӀума хийца дагадеара цунна. Перестройка, гласность, демократия. Цо дерзина хӀума цу некъа тӀе вала гӀерташ вара, полностью дац, цу некъа тӀе вала гӀерташ вара. ТӀаккха цунна гоьнахь лаьттина, Ӏедал лаьттина болу вуьйцу нах буй цара, и чекх ца даьлла, хӀара лаца а лаьцна, чу а воьллина Форосе, Крыме цхьа дачехь. Ара Ӏедал, Ӏеде вац, дӀаваккха аьлла, государственный переворот уьттура уьш. ТӀаккха цаьрца и положение уьттучу хенахь, царна коьрта ваьлла волу Ельцин вуй, царна юха а ца воьдуш, иза а хьалаца гӀерташ бара уьш. Амма Ельцина дерриг Ӏедал шега ду аьлла, ГКЧП эшначул тӀаьхьа, дерриг Ӏедал шега ду аьлла, цо дӀаяздинера, массо а шен указ даьккхина, Совет Союз мел долу массо а Ӏедал дуй, массо а министерство шен подчинение аьлла. 61-й указ дара цо даьккхина. ТӀаккха цунна реза бацара, яцара вуьйцу пачхьалкх. И массо а союзан, Украина, кхераш реза бацара цунна. Цунна реза а ца хилла, и Совет Союзахь хьо Ӏедалера, хьо хила йиш яц аьлла, иштта положение яра, Горбачев цара дӀаваьккхина вара, цара гуло а белла, оцу кхаъно гуло а белла, шаьш Совет Союз распускать йо аьлла, и пал болийра цара. А церан хӀун дара аьлча, кхоъ республика, Россия, Белоруссия, Украина аьлла, хьалхабевллаш буй. Цара шаьш шайн пачхьалкхехь Ӏеде куьйгаллехь хир ду шаьш аьлла, шайн дагахь. А Россия шайн йолу, в составе России ю аьлла йолу и территориш ю, и шайн хир ю аьлла. Но иш в составе России яцара, хӀунда яцара аьлча, иза хаа дезаш ду массарна. Уже в 90-м году Горбачевс даьккхина закон дара, Верховный Совет СССР. В апреле три закона было. Цу тӀехь дара яздина, что массо а автономный республикаш юй, церан статус хьалаайъеш ю союзный аьлла. ТӀаккха Совет Союзехь 35 союзных республик хилла, 15 союз яра, 20 автономный яра. А 35 автономных республик, то есть республикаш массо а союзный хиллачул тӀаьхьа, кхоъ республика юй, Балтийский кхоъ республика. Иша Совет Союз признать йира, тӀаккха 32 бен ца йисира. И 32 республика йолчу хенахь цара иштта Совет Союза Ельцина развалить йира, Ельцин цунна гоьнахь болчара. И развалить йинчул тӀе, и развалить еш хенахь цара лозунг яра церан: «Разойтись, чтоб затем сойтись». ХӀинца дӀакъаьста вай, цул тӀаьхьа цхьаьнакхетар до вай. А цара лелош дара хӀун дара аьлча, царна юкъа меттиг ю, йогӀуш яцара, ваьший тасабелла бара уьш. И разойтись дечу хенахь массо а пачхьалкхаш ю, они оказались в международном правовом поле, и они имели право, значит, создать свою страну. Все. А вот наша республика, эти 15 республик, а цара и дира, мы приняли, ас ма-аллара, все атрибуты нашего государства, приняли решение, съезд, кхидар, герб, кхидар, важа дар дан а дина, чекхдаьккхира. А вот другие республики, которые были там, РСФСР, юйца синц, которые были там, Башкирия, Татарстан, кхиер, важа, которые были, они ничего этого не сделали. Ну, будем так говорить прямо. Они не сделали это. То, что сделали, допустим, эти 15 республик и наша еще республика. 15 яцарш бакъдар яц. Три были освобождены, 12 осталось, и наша 13-я, после того, как три республики освободились. Мы все эти атрибуты государства все сделали и как государство объявили о своей независимости. И цул тӀаьхьа развал йолчу хенахь, а Ельцин и его команда развалили этот Совет Союз под лозунгом разойтись, чтобы затем сойтись. И поэтому цара в 94-м году цара буллира тӀом, это называется, это было с декабря, 11 декабря буллира цара полномасштабную военную экспансию, начали они с нападения на нашу республику. Вай массарел чӀогӀа аттах хӀу ду шайна. А аттах ца хилар царна почти 10-15 шарахь тӀом беш хӀинца тахана дуьхьал лаьтташ ду вай. Пхи эзар чу баьхча, диъ эзар вай эша а беш. Кхечу къомаш дуй, царна аьтту а болуш, они могли это время развиваться, вай накъост ца дира оцу кхечу пачхьалкхаш, Совет Союз араяьллачунна. Иштта лаьтташ хьулдар. Поэтому сейчас снова то, что делает Украина, это развитие экспансии. Они напали на, вот, план, они напали на нашу республику, потом напали на Грузию, Молдову, еще раньше они напали, потом напали в 14 году снова на Украину и снова Украина. Это цара деш долу хӀума дуй, оно не остановится, она пойдет и дальше. И украинцы хӀинца нагахь санна хьалоци, они обязательно захватят и Молдову, обязательно захватят, если Казахстан захватит, тӀом бер бу цара. ХӀун яра, Белоруссия цара уже дӀалаьцна ю, фактически дӀалаьцна ю, хьалаьцна, схватили и обжали, и церан, и Лукашенко фактически церан полный союзник волуш бу, иштта бу уьш. И положение иштта ю ала гӀерта суна, цкъа ларчу. То есть и дукха бахьана. Кхетарий, кхетар долуш дийцарий ас? Да, дика кхетар чулаца долуш, да. Дика кхетар болуш чулаца. Петтехь, дукха дийцарий, петтехь дика ду. Иштта хӀума ду-кх аса хаттарна дала сан жоп. Баркалла, са а дара цхьа хаттар хьоьга, Аят. Окхузахь вай дуьххьара тӀом болуш хенахь, 26-чу ноябрехь, 1994-чу шарахь, оппозици юьхьита аьлла, вайна Кантемировский, юха важа муьлш бара уьш, цхьа ши чубахкийтара цара вайн танкисташ чохь болуш. Иза главарь Москвы, Московской области вара, я просто Московской области вара, главарь ФСК вара иза, Севастьянов, Евгений Севастьянов волуш вара, организовать дина. ТӀаккха иза кест-кестинца уже, видимо, не хватает силёнок, иза на подкрепление ваийтина, иза украинский, ну, как бы оппозиция гӀуш бохуш ву иза, да? ТӀаккха цо, иза хиъна суна, цуьнга хьош Киселёв бохуш ву Украинехь цхьа пропагандист, Евгений Киселёв бохуш. ДӀавахана, хьалха дуьйна дӀавахийтина шайн кеччунна. ТӀаккха цуьнца даиман иштта къамел деш хуьлу иза. Юха хӀинца тӀаьхьара церан цхьа совместно цхьа стрим йолуш, цигахь цо, кӀентан сурт ду шен дӀахӀоттийна, тӀаккха кӀант дӀакхелла велла цуьнан. ТӀаккха и кӀант велча, Россия ваха йиш йоцуш ву ша, туда-сюда бохуш. Оказывается, и Севастьянов хилла демократический движение еш верг, Аят. Главарь ФСБ, ФСК, КГБ, генерал, короче, демократия еш верг хилла кхин. Цундела, что из этого вышло, мы тоже видим уже. Ас цуьнан комментарий язйи-кх, Аят, хӀинца кӀант велла шен, чӀогӀа новкъа дан, Россия ваха йиш яц шен аьлла, цхьа слезливо цхьа къамел ди цо волуш хенахь. Ас комментарий язъе цуьнга. Ас боху, хӀинца нохчийн ненан дегамашах кхетта хир ву хьо, тхан дукха церан дукха нанош бира. Хьо ву зачинщик ву хьо, инициатор ву войны против чеченского народа, туда-сюда, аьлча там. Вы там чушь говорите, ерунду, аьлла, значит, ответ дайта суна. Цуьнан хӀун дакъа ду цу юкъе, Аят? Цунах хьуна и хан дагайогӀу, дика дагайогӀу хир ю хьуна, хьо цу юкъе событеш шаьш гина хеза ву. Именно и Евгений Севастьяновех лаьцна. Цунна, насколько он военный преступник и насколько по нему плачет Гаага. Ну, мы не можем разбираться, когда мы говорим, когда вай Российская Федерация юьйцучу хенахь, вай, это были федералы, нет, это были не федералы, это было ФСБ, это было ГРУ, олий, цхьа хӀумаш дуьйцу вай. Это был, мол, этот, мила вара, Севастьянов, или это был там Путин, или, нет, цу хенахь Путин вацара. Это был там ещё какой-нибудь, подчинение был, нах буй. Иза, иштта дийца, мы, получается, что мы рассуждаем, как будто бы мы в составе этой России церан юкъе хӀуманаш дуьйцуш санна. Вайн гӀуллакх дац иштта дийца. Они одинаково преступники, если они находились на этом любой должности, которые спровоцировали и находились, и организовывали это. Это уже следствие должно. А какой они там уровень принятия их решений, что они делали, это вопрос, конечно, судебно они сами потом должны разбирать. Там они разбирать деш дара. Главный виновник Ельцин и Путин. Главный. И, ну, и этот, мила вара, президент хилар. ХӀинца лелаш вара, вара, его фамилия. Медведев. Медведев. Да. Вот эти люди, они ответственны. И ответственны всё их окружение. А цундела, когда вай и дуьйцучу хенахь, мне всегда вспоминается, вай хӀун юьйцу церан, и яра массо а, и хӀуманаш, иш, вош. Мы можем об этом говорить в частной беседе, иза ду вуж ду разбирать деш. Но когда мы говорим эти, цара всячески вай кхин хӀума дуьйцуш, и похоже вай дуьйцучу хенахь, как будто мы часть России, цу тӀе дало. А он, конечно, преступник, хаттар, преступник ещё какой степени и чего он там говорит, цо луьйлуш дар, это ясно. Многие из них, вот я видел этого, хорошо видел Михайлова, Куликова, кхибарш на переговорах. Это были самые настоящие преступники. Это были изверги, прямо изверги. Они там царна хӀун лаьара, эца гӀертарш, ӀатаӀо гӀертарш, шайдар гӀертарш. А когда они встретили отпор сильный, хьакхий санна, гӀовгӀа еш, ара эккха, муьхь бетташ лелара, вот Куликов волуш вара цхьа, ас дийцира хьоьга как-то. Да, да. Они думали, что это. Они не поняли, что мы не собираемся им подчиняться и разговоры вести. Видите, им что? Ах, им нужно, нам нужно понимать войну. Так что здесь вот такая ситуация, Аслан. Да. Я не могу сказать, насколько, конечно, ты прав. Должен понимать, хорошо, что он это понял. А он, значит, видимо, понял, а аьлла, что кхетта хӀур гу ас. Но кхетта, ца кхетта, вряд ли он посчитал, что вот шен велла кӀант вуй, он, наверное, посчитал это весь вайн нохчийн халкъ дина, вы не стоите мизинца и ногтя аьлла гӀерташ къамелаш ю цу ешар. Буьйхам ю-кх сан, так вот говорят тебе, всё. Да. А какое ему наказание последует, это уже должен решать суд. Украине из валяха, он однозначно работает против Украины. Европа. Да, конечно, конечно. Это мы же видели их. А теперь они так работают там, они не могут сегодня сказать, что в Украине там то всё. Они не могут сказать, что у нас. У нас они религиозные или другие какие-то. Закаев, он говорит, я то всё. А на самом деле он там принял религиозные какие-то документы, что он перешёл на основании это, отошёл от нашего, туда прыгает, сюда прыгает, туда прыгает. Потом с этим прыганием он идёт, значит, с Ющенко обнимается, с Ландсбергисом обнимается, потом с этим американцем, бывшим каким-то там деятелем, с ними обнимается. А охар хууш дуй, дац оху лелош дар? Хууш дуй? хууш ду. А почему они с ним обнимают? Да потому что всё равно. Они играют в эту игру, и ког тӀе хьакхаш. Вайн положение, вайн гӀуллакхаца бала болуш бац эти люди, аларца. Мы должны быть серьёзны в решении наших всех вопросов и должны действовать в том направлении, чтобы эти вопросы решались в отношении нас на том уровне, как должно быть. А не вот такая игра везде там. О, везде вот мы ездим, там этот, выступает этот один из сподручный этого Закаева. Мы там ездим, мы здесь ездим. Вчера мне прислали. Мы там Мосина или болх беш ду, ох, гойтуш ду, ох, хӀумма гойтуш дац шу. ХӀумма гойтуш дац, аш лелош дар белам бу-кх нахана кхечарна. Шу аз оцара лелош дар, да, они говорят, мы там, мы. Нет, нигде ничего они не делают. Они делают только то, что вот сделали вот документально. Видите, лелош дар. Аш лелош пропаганда, и всё это в пользу России и против нашего государства. На основе, как вы можете что-то делать, если он, я к тому говорю, кто это говорит. Вы в 2007 году незаконно объявили себя властью при действующем президенте и правительстве. Кто вы после этого? Вот вопрос такой. Цул тӀаьхьа аш лелош дар хӀун ду? Вы никто, вы потеряли всю основу, и ещё там возмущаетесь чем-то, там говорите, людей обманываешь, юхадерза аьлла шуьга, юха а дерзе, вайн бух тӀехь болх байта аьлча. Нет, хьо и къамел деш вара. Соьга къамел деш вара, допустим, то я с тобой готов с этими. ХӀинца со ара, кху ара лелхаш лелаш, хьо а ву, иштта санна. ХӀинца кхузахь ву, кхарна кхеча эккхар. И хӀуманаш лела ца деш, суна хаьа хьуна ас хьаьнга дуьйцу, кхетий? Аш лелош дара, хьо цу тӀехь уьттина, хьо иштта кхуьру метташ вацара со. Ну, те, что это такое? Да, собственно, разницы нет, где там или здесь, он дац, просто вы, видимо, дали там установку, туда-сюда переместились и всё. И хӀума ца лелош, шу вайн халкъана бала болуш делахь, вайн гӀуллакхана бала болуш делахь, нийса некъ тӀехь латта деза, нийса некъ тӀехь цхьаъ бен бац. Иза вайн халкъо бина сацам, вай тӀеэцна долу документаш в международном плане. Цу тӀехь ме вай дӀадаха цхьа а кхин некъ бац. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, аса ма и ФСБ, ГРУ, и шадолу и хӀума дуьйцуш сайн кху цехь, сайн эфираш вести йо дела, тӀаккха сайн нах ас деш, объяснение цхьа ярхьама, олас вуьштам, суна-м цхьаъш бу и шаберш. Хецо, хецо, аса-м хьоьга аьлла ца Ӏаш, массаьрга иштта. И муха ду аьлла, дӀа ала гӀерташ, да, ас дуьйцуш ду. Хетий, чтобы понятно было. Да, да, да. Выглядит. Сай мотивация просто хӀунда ю, просто цунна бахьана аса. Мегар ду. Юха, если жители Кавказа сами не будут восставать, не восстанут, за вас никто этого делать не будет, боху Ӏалашо. ГӀовт уьш дуй вай, жители Кавказа? Ӏалаш мила ву? Ӏалаш вай откуда? Комментарий, не знаю. Ну, нохчи ву-кх, нохчи хьалха вай комментарийш язъеш хилла ву-кх. Ну, значит, он не кавказец в любом случае, если къамел деш вале. Ну, неважно, сейчас. А мы это знаем, Алаш, тоже знаем это. Но для того, чтобы что-то делать, надо организоваться, должна быть основа, идея должна быть. Видите? И задача была поставлена, и ситуация, к этой ситуации, которая с учётом того, что мы сейчас можем делать, мы будем делать и делаем. И делаем, Алаш. И ты тоже подключайся, если за это переживаешь. Ну, да, правильно, это не что. Это умно сказано очень даже. Баркалла. Так, кхин хаттарш шайн далахь. Вопрос ло, собар дилаш, рани, кегий деш. Наконец-то кто-то у нас в Телеграме заговорит. Пожалуйста, Шарани, микрофон хьалатина. Хьайн микрофон хьалати, ас хьуна хьалатина, ты должен тоже включить. Хьо хезаш вац суна, Шарани. Вот, хӀинца летта. Ва алейкум салам, жимма чӀогӀа вистхилахь, Шарани, ца хезна. Ца. ЧӀогӀа хеза ранее, чӀогӀа вист ца хилахь, поближе и микрофон. Алло. Генара хеза, чӀогӀа генара хеза. Когда вы подниметесь, когда вы это сделаете, Бога. Россиян дуьхьал, Россиян дуьхьал. Алло. Россиян дуьхьал, Россиян. Ой. У тебя повторяется просто. Ты что-то должен выключить, одно из двух, Шаране. А YouTube летта ю моьтту суна, Шаране. Вайн юкъахь питана бажбан хеш бу, юха вай вовшахлатитан, нохчи вовшахлатитан, хӀара дика деш бу, аша хьерабевлла нах бу. Кхана тӀехь а А я YouTube, да, есть, Шаране, у тебя, по-моему, или YouTube у тебя фонит. Что-то тебе нужно выключить. Хези он со, Шаране? О, ин дӀаелла моьтту, о. Алло. ХӀа, вот ин дӀаелла, о, хеш ву. Хеш ву, хеш. Ӏалаш, ну, цара дика ниет хир ду цунна, вай сакхетамца, дуьхьал, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Делера салам. Сакхетамца хӀинца дӀачулехкана цӀахь болу Ӏедалех латий, уьш хьалатий, уьш хьерабевлла, действительно хьерабевлла нах бу, аша дикариш бу, хӀара гражданский тӀом бу, юха дӀа чу а бехкана, юха вай ваьа, цунна тӀедалуш-м дац, подняться, бороться бохуш долу хӀума, я так это понимаю, сакхетамца иштта ду. Вайн уьш дац момент. Да, да, да. Ваьлла, Шарани, ваьлла? Шарани, иза хьо цу хӀуманах нийса кхетта, иштта ду аса дац. Я шаьш кхета а ца кхеташ, хӀун ду ца хууш дуьйцуш бу, я просто цхьаъ алархьама дуьйцуш бу. А по большому счёту, дерриг муха а далахь, медвежья услуга бохуш цхьа хӀума ду-кх, дуй? Цу санна, цунах цхьа зулам хилийта гӀерташ хӀума ду. Вай деш долу хӀума кхетам болуш, хӀун ду хууш вай лелош дара, иштта лела дезаш ду. Цундела цу тӀехь Ӏа деза вай, цу тӀехь лела деза. Нийса луьй хьо, нийса кхетта цунах соьга хаьттича. КхидӀа хаттар дац сан, мегар цхьа, Дела реза хуьлда. Баркалла, Шарани, Дела реза хуьлда хьуна. Массарна тӀаккха, Аят, вай уже 2 сахьт герга эфир яр ду, вай комментареш яцахь, дӀаерза мегар ду аьлла хета суна вай. Дика ду, дика ду. Дика ду, дӀаерза мегар ду. ТӀаккха, как обычно, ма-аллара дац, массарна Дела реза хуьлда, кху чохь вистхиллачунна, комментарий яздина, ладоьгӀнарг, ладугӀун дерг хьожур волчунна, массарна шуна Дела реза хуьлда. Амин, амин. Дела реза хуьлда массарна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Аят, хьуна Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, массарна хуьлда Дела реза. Ӏадика йойла.